Apa ini musim apa pergi hari lah umur. Jadi yang malu ko kan lang yung alawali nga yung pelak mo mga po. Ya, film ba yang goa, mangoa. Film ba ulung orang ay kulay. Film ba yang kalamayaw. Ya. Maulung orang kayaw. Malilangi. Iya wa leo wa di Marok. Iyo le kuo le malo. Yo ngansa. Ora kupo kia vea. Yo ngalisa. Ora mi ai pe lo ruma por ya. Mo ka fiere di sa. Suai barai. Ana kai ol pe lo ruma sa le ua ma lo mo po pa rua. Hai. Ai au polo mau rungo o polo kup. Kanor soy po mau ma le rangi mama. Iya le kuo kaya ole o ka ko la lo Soolefai fa lo po la. Lo nga le lo nga lof. Ala yo faiwa. Wa le kaya. Ya. Good. Oh, querido, confiar, vai ser, vai moa. Vai moa, Tagaloa Soolefai. Oh, que moa, oh, que le pulo, oh, que le fei. Yeah. Kulau, malologi, kulau. Kulau, malologi, kulau. Kulau, wala pagisara, kulau. Yeah. Kulau, wala mapulala, wala masiga, kulau. Yeah, lang. Kulau, wala kasasalo, kulau, wala kaapa, kulau. Long wala lang yan ba? Kay palang lupa pa na. Wala ba kaya fiyay na nisa? Kaya fiyay kaya Tuiavii. Long wala lang yan ba? Kay singa ba? Wala ba kaya susuay balay? Long wala lang yan ba? Kay pangabay uso. Wala ba kaya
ni. Wala mapu. Wala dia foi. Kalau bi wala fogo. Kalau bi wala fogo mo kau ai. Uma kaya pia ila ua kuya kuwa fagafo. Afia ila malai. Ganga ala ku, mari ala ku. Una chai ala vivo para fogo. Bau kuya salamua. Wa fuja. Wa kuwa la malo. Ele fiama ya kuya bi. Ora ku kia bia. Wa kuwa la malo, la fiama ya kuya bi. Ora usali ala kuya kuwa fagafo. Wafuanga ke abraço. Caricão de namanga malfaba mai. Ora fuwa malo. Beleza ko fansa aí. Beleza fanganga fangan. Ora pula fago kasio le kuwa. Ora fiangalo le kuwa. Ora buwa le fakia. Ora kia le maseua. Ora kau pelo le makimo. Ora kau le ngai. Ele aya se awa no fica galo. Nalu. Ana kusi. Le famila me akolea. Kuya le mawa no mai no kai. Kau fa pe fa. No for mai. Happy me alongside Malai. Nu. Ora so. Ora fia mai e pulen fa ngom ba ko sa ban mai. Pero loco van. Bakaru kumuk. Ai longa langyo kuk. Wa fuanga so. O pula fanga. O le usoni e puya bi. Ai la. Ya fuanga na fa bang singa ila so. Ya kalau kumul ma lo la ngali. Meu. Ya. La ka fa ya. Ai. Kola. Sako fa bala e. Ele mau ka fio ai pula fanga. Ole o kala fa bang singa ya wala so. Ai, sao ba Ya kai. kalau kumul ma lo la fionga ya ku e bi o kupu. Ai, le kaus ko bari. Ai, le kaus ba. Leo la memoria. Leo, faga Malai man go ko le soi. Ko lang soi tua. Ai, vai se coi. Joga le prestene, ma prestene la. Sao ba kai le. Le maua ya ko te fonu. Memoria se le gile ya pekara. Ai. Fio. Ya, va. Bota wia e o le pe. A fai de a ulo kiki de. Oia. O pale se o fai. O pau le nga kali fai. O le to fa le a. O le sunga pe skei. Sao ba kai. Ai le, ana le. Kai le vai ko langa. Wa le ko lo kinga. Sao ba kai. Ya, memoria foi que kusida. Kai. Ai. Kai le. Palwan. Ya, o ka so le que kule foi a wale. Ku o malo. Por eso el cago como por una sola. Kai. Ya, o ma ko. Ko familia ku fa mo volve eso. Bawal ko fa moka. Bawal fa ka. Ku malele la wa pa wa fa. Sur ba feo ya walo. Ku o malo. Ma ko kala le memoria ko mara na fa walo. No ba kai kai. Tumat. Kalau lu mau warga kaya, wipal-papan. Sini kalau longo le langi ya. Ya ibe uma. Ira. Wale so. Mangingo le ni fafonga al moka. Le alla le kaya o mersi mai. Le fionga ya ngomongo. Le ko ka fola se fala o mangingo ya ke vea. Ira. Mai ser ngai ainga mal fafonga. O ainga lu iru kalu-kalu ole akau se ko fa.
ngai ko la inga walo ka ko vango foi Ia rau. ui olea se o maria o mako loko Tai. o maria o mako loko o maria le falongo o maria le vai fa ko kanga le o fa ku lo langi wa le so ya ere ko ya fesa mako fam kalanga Tai. kulanga le so mo le fam moi ya ngau le ku la ko kongi meu ko se Tai la. e lo mako ka ofio le ka fu ma au sa mako fam kalanga le so e lo fo nga luenga asa panka ale o mangingo le fa lo le so e lo la mako fam kalanga alo mai deu la ka fa yak foi ngai ku lai Tang. o la ko fa ka mari le Lo va tai. Tai le mau fa lo. ya fo wa ku le mamsa Tai. o le su ka su le bus bisup uf kai konga ya sei Tai. o le ko fa le ngai ku ka ko wai Lo va tai. Tai le fa lo. Tai le mau. o lo ko pase se le pase la o lo ko fa so sfulu sapa lima pisu ya lima foi pusa wau Tai. alu lang lu fa alu uma sama ko kala ngoa fa ka kele wala so Tai. ai kiki la langa me Fa tai. pangingo le le malai la fa le fa fonga wala so mo ko wa fiu mai ya kau yo le kuolo ko wa le le ya wal ka ko wa ngofo bar ku wala so wal wa ngofo ku bi so malu wala sia so yak e kasi ale kupu ngole kuo e fo e ka ka o ku malo ku bi o le sao ke vea o sao le ainga ngai ma ko ke fefe makau ka le kupu la le kupu le lang ma le la lang ma nguia la fo ko kwanga ma ko fa ya ngo ko wala so mo le fai o fai fonga le la Fa tai. ma wala fa ko kwanga fiu ma se la o lo la fo le fai fonga le la tai Fa tai. Fiu. Ma ko ke ko si se makala la. tai Langa ke kanga lo kusia wala so mar fa mo. i lava Pa wa le lo ma au mar fa lo alo. Wa si sila le lang. Poli aku dengan bakat. Dia so mai kau suruh lagi orang orang ele makan. So lo kuwa vale vale o mangingoa le langi wa fuesa. O lau fa lo alo wa mau lu. tai lava Mo mori aku le nga fa ka le se luak. i Le nga masangi le kupu yang fa kupu. tai Masangi le kamali yang fa kamali. Wa fuanga nga le so mar ka ko fisir fa inga. Ba ko ke le yo mai fa ki ki wa va nga ia. Pangala. Ye pa wa lo ko si ka pa. Le wa fu le so mar ka ko fisir fa inga. Wa ku le o so sia mar ka ma wa inga o fa nga inga. O lo fufonga le lan. Ai Le la. fa ku kumu le ku so se wala. O le kakalo, pule fa ngoa ngai inga. Ka fi mala fa nga malanga le fionga ya kuivi. tai lava Mo so ngo fa mau le langi manola fa va. i Mo ko fa le sunga le skege. A wa fa ngai fa mo kiuke. Mo ko fa ngo fa nga luenga, le fa nga luenga ko fi le kua. ai Mo ko fa mo ka mo fa kanga. Ku malele la launga. Au ngai so lo fu e pe ngau sielo ko. Ku malele la launga wa fa le fa fo ngu mainga. Ya Ya. ka le ku mo finga. ako fa penga Ma fa ko se fa ma kala le fo. tai Tanyo male fio ko kamaya mako wola malo lo inga le fo le kua. ya Amo ia mai ko le aso. tai tai u foi le so lalu mo Mas é. Eu. Faz que mo le capoinga. Tá com
mawarunga lai sa marikoa. Whalolongo ai Samoa rungafa. So ai Samoa mo le rolangi a ko afio mai. Kala mai au ringai kai au. Mako whakalo whaku maleanganga whaaloalo. Nira. Ia mawarunga ai. Toko ainga kamali. Ainga kuku, ainga rukuya kua. Mai se au pinga whalele mau kauranga pangaka. Ia mai le sunga le prestene awao le kalesia. Mai se foi le prestene silio lausu. Malu mawarunga ai. Toko ainga. Ai. Malole, toko muia. Ai. Malole langi mama. Ai la. Uma sara mua. Luku kaya nge. Ira. Kai mula ku ka koing. Ma conseil kue makuku le vai loa. Pai ke ai le malama o le pai kala o le. Ese yasua ele kuepu yo mako kumua. O mako pulu aku li aku e pango noa. E lava. Tinga walia pai pule kausumu. Mane maka luku o le upeki mamanga. Wangi le pisanga kau papa. Inga wafuli le ngasa sa faki kamoe biau waki o kau kielwa. E lava. Kalau fai le kangi pasua pungua makaali. Walolongo i malo lagi kapui a wakulia lagi papa. Ongo wafelea. Se yo fa low le kayao. Era. Low ia le langi malelangi. Low maoka nga mwoli nga mwasi nga maali. Era. Low ia lo ngupu male afya kama maui kiki kalanga. Malanga pausa loa sao kakasio. Malalapo le kuavao. Awane langi lea wakau wasu makau pusa kwa maoka makwalao. Yelava. Lowia le poru. Wa mafuli le lama le masinga. Wangase koko le masinga, wangase koko le la, wangasolo au. Wakaape papa. Wamasa sai le langi. Wakore kimu. Wakuma lore ku. Wakuma lore kuyakua. Lala fanga Tuiavii mausolio valai malkauso. Suai waku. Wausu le fogo i whanau poulea. Wale whanau saramua. Inga wakuma lore kupulu. Ole suli mangaba kuyakua faisa ukene. Wakuma lole fioga ya Tuiavii. Afai makoke fapeaku. Ole koala ka fa au kama ni lo mayaba maonga au Soolefai. Ai afai foi makoke fapeaku. Wakuma lole kule kai ni lawi malai fongo. Eleo se kofai lo kuai. Mongi lava, pautanga. Eleo se fingangalo prestene. Vale presten silio lauso maloko kuai na kamari. Mongi lava. Ole fingangalo le kua. E ale kulama. E fai le pula e kai le moko e fa café pulu i vai. Lo pau soi pua pelo ka kola. E pelu i kai le kai pilu ma nga kani ao nga kai fa. E le lere la maka i malili la wa makua. E paki ka ale le lai. Ai le ai se isi e fai se loko. Singa ngalo le kua wa kuafu. Wala au waila nga wau mai. Ngai kaya.
ele apo aliwinga e samako kala saka kapo loko wainga mau maruka we Ila. o leo wa sumai ko a saunga lua le lau ele pa ia wale mali koa e longa kala nga koa manongo foa vai loa o longa fala nga fola loa ya Samoa e fa longo iai Ila. a mese sumai o pali e fioku ka wale koa Ila. o kaku wa inga wa ia le ala Ai. pelenga e bomboli aku o lo faanga e bomboli mai ai le ma fai o mako ngofo ina wa maua le kala ka lo fai ka lo fai le sa pele loko ma fa kumu yanganga wa bala au le kuat ka mai aku mako fa pele e ui wa ka ko fei lo ai le kulonga le lami Vale au le kua le aikangi Samoa. Ila. La foia i mukule pe le uku ma fai kuisa mau. Pa moe le kua wa mia Tuiavii. Kua loko pa ia mau lunga male. Sunga le sao malua. Wale ka wosio singa o le kaulanga mole. Pako pa peleo sa maku kala. Kai au le kua pifio wa au sola. Ila. Al kaiaule kala le kusipaia e sili le aso o ki ai Ai. kai lo le aso ma fa nga ma ya ele la ka mo fa ya Ya. Tama sa su ma yo ko a ma sa ma le ko a Ko le sa vanua. awale ku ma lo le fio ma Ai la. ie leo na ku fa si la ka o ko ma die ma vai ko lau ma va pi Ila. saka o ko ma ka i fa lu Tau. Papa foi ni ula ma papa ka u. O makani u fia ngai madaka. Ai sa kangu maleleo ai kuai fa ku ia mangu. Ele. Tau pa ma kai. singa le mali ko. Ai le pavalo, kai le paku. Masangi lava. Ko wainga ku manga paku mo wa kai au ba pa pengeng. Tau pa le. Ai wa mali sali me palamo. Wa mali male ulo ngolongo, wa mali po le no pe na ulo. Te wa mali malo. La pa lo le wa pa wa lunga ye ko. E wa ka au, wa sai ta lo. Ya mo moli ya ku le fa ma singa le. Le lua afe kala. Kai. Alo. Kai le ale le. Le yo ni Ai le. lo si ai. Se mo moli se laula au mo ko ama sa mali ko. Apa yo ke fa pe aku. Ole ye ligo nga momoli mai loma. Ole pama sa ko koi kiriaka. Lewa momoli mai. Ila. Ya. Ai le ale le. Ai le paku. Ai le palo. Alo sa mai ma ko kesele Ya. Tola. Ya. Maka mas yas. O ia le pangape le pakokang. Ka wio se puebla. Eulogy. O Ya fa ngal wai le pakokang. Pa kai le ale le. Ai le. Sila le pua mo lo ka. O le ole le. Ai, Lau ko paro alo. ai, ulo wa bubula le.
Wa pei o le au se kai ai sai. Te wa sao, wa sao. Sao Ko pa le. Ale fionga president senior house. Au pa dai. Au pa la le. Esse fai kau ya so pa pengeso. Ai ka ua la fasoa. Dai, male ka o sa ya sa male kwa. Mai le mau na inga sa male kwa. Agua kurkenyo le pankel. Markama valai. Oi asi Tuiavii nga wausu ya siapo suisui. Nga wafoi mai le mala. O nga faapele male koi lo mau kai fare ulu. Dira. O mau kai fare ulu male koi ku kongu lava I ku fa sa me kisi festa. O nga bao le faapele male koi. E kai ya. Ele ya perqueño le panquele malcamba balai en ape nga Tuiavii. Mai le upo mane koia Tuiavii. Ngopo mai. Ai mai Tuiavii. Ele ma fai o wa ngopo la wa ke aku balai mala upe nga fale. No mai le kaya. Ale wa pepese ai samo. E a o lo lomo le. Manga kule pa pe sola. Mai ke popole lo kanga ka ko wala wa mali mai ko ua ya ko mafua alela fa uma pa kai pa lo to sangi foi pa mo ya wala so ele ko maua se si ya so Tuiavii ka ele ai go ko mai so pa mama ua ya sola la pa kai la pole sola la kai ka wa se me no Faku male lako leo kwa pari ilango formai. Sola. E maua mea o langa ele ko e maua kai me fai ai. Ai ka ua na mga ia malalo ia. O le soi kua ka kua o te vi. Yuri. Pelo sa maku. Ki ule kua o sola lema. Uma sa maku. Ya. Leko ka fa sa maku kala fa loago so ka ku kama mo mai ela melea ala sa ko sila wale ka ya mo pa wo kwa ya le ku ni ka ya alo pangia le ku la so Tuiavii ai ya o wan pa pe ngai ma de ka le sia mo ka ai ako u ya mo ya ka ka ya ai no o lo logo le malai de ka ya O le lingo foi le so. Lea wa se u falmua. Mako se fa lo mo mako kali la fie. Mako go fugo voi papa fikiuka. Au e kai al ku ka fai ko mal malai ngai sidinga le so ka ya ngai. O le si mai al fala sin ka le fionga el chao galua. A fie mai le mau lungo la ka sa male ko. Se wo longo fa va kuin mo ka le so. Se yuli. Wa kau le langi lau falo alo. O sira maka ka ngofo. Ia ngai a inga le fionga le preskenge mal preskeng sira laus. Ka poi ma malu ka ulang soi fua mga falele. Ka ngange paulo mga fa malu ai ngai ai. Malo fa kai fai ol fai. Se wala langu lau falo alo. O maria maka vai o maria karinga falongo. Wala so mal fa ka kanga lau fa ka kanga le ko ka fa fuluinga. Fangoka ka yo loko le so. Leo ka kala le so fa kai. Le falo alo. Leo ma alo le si le fanga ngai ai ngo mga kulea. Pa ia ma sama ma malu le sa mali ko. Le ko yo ya sa ma ku fam kalanga. Ma malu ku mau pa ia. Yo lava le fa va ngai le ma ku kauf. Mangu kai mi le so. Alo mai. La ka fa ya ku la fionga preskenge. Preskenge si le laus. Kai nga ka ulang so fu ma le ma bulungo lai. La ngai fa ka la si fa lo alo mai. Alo mai. Ole fa ka mali la fionga le sa galua ya ko. Fa mangingo mai fa ngol ka ko me le mbole. Fa wa ku le ma musa. Fa le ma musa.
Alium. Ole sua calsua ole pusa pisumpo. Ufiaku le konga lea. Se Eulogy. Ole ia lea. Ole ia ko fai falulu. Paula. Le fai so kala. Ole so me fio mai sa lua me pai mai ulu ole sa mari kwa. Le o kala e fai ko fa. Wala fio sa lua le la memoriak. Fafkai le lei fafkai le falalo. Mal pase se rokoa. Ia, mal pase se kai ka. Ia. Ye tipi. Alur kai kai mun murid pase se. Oroke pasa lima. Ole kai le 5 busa pisupo. 5 busa. 5 busa tuna. Ole pase se le la fianga sa galua. Leo la memoriak. Siaku. Lima sala. Eulogy. Le ngo malo rio fe wale so wal fa mangsinga. Wale so ai so lo si fala mai. Ole fa ka mali le. Ngai ko lo ka ko wai. Fa ka mali nga wo fo wak. La mo sa le wo fo wak. Yang 6. Ole povi. Olo ko sua gal sua. Ole bang palang. Le lama mea kau ia ile ang lelei mal maulung ole so. Ai fa moi le ku ai maria ai ko fa mal fa kwang. E ufia kur ko ngale. Ia lea, le son kala ko fa. Pa wa fa fa lu po lea, leo la kala ko fa in ngai ko ka ko ai sa mari ko. Pauso sia. Olo ko fa so, fulu busa pisupo. Fulu busa apa, fulu busa tuna. Eulogy, ke lo ele ka fa pase sel ngai ku lo ka ko wai. Ayer kal ko ngunga, ol pase selea, ka mo mau nga ngai de la moriak. Ya. Kat le lau. Le ngore sa malo yo fer kaya o merkapingang le lau lau fa mangongi ai malanga kwebi. Le ngaka le lau le lang le la fa wa kul fa kamali. Fafkai le ang le fafkai le si ainga. Leo se kai mi mo nge o ka lau lu sir fa ai fa lu po da. La vang sa le la fa wa. Ole sua kal sua busa pisupo. Ufia kur ko ngarea. Mai me le fa ke. E fia. Ya ole. Pa Aso ole fa ke 5 busa pisupo. Ya 5 busa. 5 busa wau. Alu le sama ko kala se uli le so mal pa ia mal maulung nga ko wainga afe mai ya ele nge fule langi mal sirfanga le so mal kala lu sirfai mangingol malai man mo kala sirfala mai ma ko kalo ko fa kumu le ku meu ko se walo nga Tuiavii mal nga usnga fonga mal ko le malo
mawal ko fa le fio ngal sa ngalua mawal ko fa ya pali mawal fa ko kanga wal ka ko ingal mok ke mangu mawal ko fa mal fa ko kanga walo wa le so a fe me foi sama ko kala le ko la inga mawal ko fa le fio ngal pleskeg ai mai sal pleskeg siro lausu ka ulang soi fu ma fa lele ai mai se Paul mangafo suni feo yo ngai ai ma ko kala le weu lo fangia le ko kai mi la kala finali ko mar fua ya fo laulang imam lang makaf ya o la fo ya la fo wat o lo la fo le o lo ko la fo le fa se ko ya molo lafo ku malai le o moriak o le fai fogo le o launga se yoli fa kai fa ko kwanga wale so at ko se la kwala ya mungu ke le inga ya se mal fa me moe pe kariu ngai ko le mat ya Sulainga sekangu fakilau ya mogilau. Pai mamasang ye pai pokokal mogilau. Olau ko pa kutu manwalo. Dai. Au di liu. O ia se yo ngasiano kale pai mai ke awau. Mogilau. Ai ro ko mai ele. Saka kulima. Pa dai. Pa saket. Lofa mai se yuli pa mama foi la venga wala so le fo mai ni kalang le lang wala pio ya peli ya mama foi la venga to sang mai abele ko se la kala le la fo ala ko mo mai lo la fo ma mau nga e abele ko se la kala le la fo abdai ya ngai ka po ia la ura papai ka ua su fa pengei ya ale se ka po ni malu ni pai ya abele mo se la ka la le wale ka po ni ngal kai alo pa ke le aku su pa ma sola kai lo ele ku alo su ku ya ka mana le pala amo le ku ya ku ni la yoi a ko o si sila me ko ra o ma dongi la a ko mo la ko sang muri le nge o ia kangi la me manga o fia o mai ya wa ya ai ama ku kai nga nga fa ro ye sei mai ale no ko ma ku le ya ke le mo la ka banga so le ya Eulogy ka ba kanga le o moriak kali kalian kai ber sabni ngare so ya mungu ke lai ngare ya pa mo boy Cô mới ngồi họ lên một tí lên miếng rồi
La con que le fa velave la con galwen. La molo con kai mirevolo con kiu che fai uguale so. Ule lava oi molo kai mi che malo lo ai mer kai mi che fai galwen ai. La mo mere so. Ya ta con che lo. Sai le ale lei kai foi fai galwen ale lei.
Chơi tuổi đâu gì đâu. Bau lagi sa, bau lagi kaku. Lau malasa, bau lagi sa. Aku ada balo. Wah, dia berkuari. Lagu far kuah. Alo fak kai, alo fak kayau. Ngau lawa le loko ko far kuah ngalwenga pekai alo fak kuah. Nek kusa foni malos. Lewa kaula ko kaulanga ape maya. Tungua. Kau malu ko ngalwenga malo fak kai kau skuk. Kau kemari. Walau ko ngalwenga. Ya. Ya. Sai. Pulang. Ai lava. Halo, Pak Sai. Kan boleh makan kita. Sama mak. Mo sta ka koi mel ngai. I ko kambao leo wa wala au le ku. Ole ala leo ke kalo aku mal fa lo alo. Le ngi upu pe makia. Te kula fa le ulu. Ia ole nga au mai le fa kang. Kai Kui ra le sei ku kura. Foi fakau kai o ia wale o malore fiona ya ole la mona ya wala komu la kapa ye lava o kama kuwa ya o fo yo ko lo ko sia ba ko ya la ma ka ko yo faiba ai ma yo faiba ma ko wa ia ya mo ke fakau Ia la uma kompua. Aro. Ai yuri makapuia mo faiba. Kai. Balo. Lau. Balo alo ka kogo. Balo va kai de lofa kai foi lo ko. Aga le ko ega ya ka pui baya ba. Bia. Kai. E fai ko fo ko ka ko bi ni la wa ko. Au ise ka wa ka bi be.
ia sama le kai au malonga lagi sa malonga lagi kap malekapu a fagoa malonga ele de sa malonga bok i fale luma paulea de fi oil swaf kalofa wa faki de galuao polo fiel malai kalofa ainga paia ainga ngalua kaulanga ngaka wale kuwa malongo fingalo ila e fia kaulanga ku wi ngos le maka male fai kau ole wa fanga moli fukia fukas ila ole wa e al malal ngei walulu mo paulea e mamoli mali kaulanga mali alofa awale ku ole malo ya kuivi ila e fa ngalo ka ole ko magumang ma level ngo fo inga Tuiavii Soolefai oila kele kausanga a omi stoi fuala ngof ole lava nga longo sila fia ole laro langi male langi o lo koi foi ele koi sau ela wa oma ko lo pua wa momoli aku le ko fa ta fe ngai mai a soi fua ela ese el fa maong yo le swaf ole ko fa vai le lofa ole finga ngalo ngale kua le fa ngo kai Tuiavii Soolefai ile ngo go bolo nga inga sala fa fikai salo ai pa nga ka uale ske pule ka kai wa ka sau ki folau o ka pega ele ilo kaimi ole wa alu Tuiavii wa oba ku mai fa si mai le wala ole ngo finga ngalo ia fiaro fangi no ku ese manga ia mar su mali ole ko ai mese kau koinga finga ngalo le ku bainga ole maunga ki ver ka alguém mas ko kaimi mole aso fio Tuiavii ele o se aso fa ngo le aso ngi ai la ele o se aso fa ngo amo ia le uso le fionga a Tuiavii wafu langa kau ku wafu le ngo afu le ku ya kako bolo la wala le fa sing bayer ko inga ai wangi me fa le ko me fa le lo ngei ya ves ya kako kal mo le ala wa mo yo ngu ba inga ai tola kaulang os o paia le ngei ngaluenga la fa ngaluenga ila abaka mai le aso nga ngafi aga po le so o paia a ko ele foi rumo poulia ele facili assim ka ofio que vea pau a leo le au ngauke se fa kingwa ni ba fo fonga vai ai go ngei ka masa pele ile kula ile so o le al foi kawa foi lape e ya sasio foi po ela a kulango le so fi fa ngoka ai foi kaimi
malau a venga, Oi. dei mau sau malolonga. Kare kia. Ia, Kalai mai kali ko. tola, ia manguia le malanga. Tuiavii. Kafi mala mo le paia le ainga. Pai ngā luenga. Ai mese ka kong. Ai. Lafo i le kua lafo ngoi mangu ko sa nginga. Ai. Wa manguia le kua long ko kaimi. Ai. Ia ko upu ia manguia. Ai. Wo fang fai ka koma. Ia soi fua. Ai. O ngai su. Ya, kalai oi. Koin. Ia. Koi mau ka ma. Ai ma kono makai ya. Ia. Lenga makai ya. Ai ma kono mo ye ba ko yo la. Ia. Ia la. Makai o rumah pau. Pau. Ko ia. Ala ke a mai ke kai kai. Makai piku lima. Ia. Yo. Wai makua. Kai. Ulo ngale pa ina. Kilo. O walo ha pe o so ese o kai. Ka o ya lo ke ma tau. Ia. Ko ino mo le. Wa umi na wa. Ai. Ia. Wala. Au dia se te mo a ko lo pa su. Kai. Ai makua o so le o. E ma su ka te o ke pirida. Mo. Ai ba ai lawi. Kai. O le pa lo. Kai. Ya ko na. Kai. Ko o e so o makai. Ia. Ko ale o ri o mai. Ya lo wa ko mas. Ia. Pa lo ko makua. Ye. Ai. Ia. Kai. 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 Halo. Kai. Kai. Halo. Kai. Lele. Kai. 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 Tolong. Ya, wamalie kaliga fi farao. Ramba ko solbol. Ya. Kai lo final. Kai. Ko feloi, fa kai. Kai lo ba farao. Kai một ngàn bên. Halo. Đây nhà cô cùng người. Để làm là phương pháp cứu cứu.
yo no fana na wasi no matus pa pingaleo ai ali me taua Pesere la ka ue la le si la meu
Oh
Feta mai mai Yesu. Wa me ole tatu ma ola. Ole ka tu mai ya. E wi lava ina oti. A e ola lava ia. O tangata uma. O e whātua mai i a te au. E le oti lava e o i le whāpawau. O le alii. O loo malama ia. Ma loo ola tanga. O ai e ase o te whewhe iai. O le alii. O le maloso ia o lo ola. O te matau ea i ante ai. A wāwau loa. A whai ele piti o lo mātou whale a pitanga whale lalulangi. Wea te mātou le whale mai le tua. O le whale le whai ai lima e whamawau i le langi. Le atu ai, le ali o le ola. O le whātau i la loina, le oti. O le tātou te soa sani, i taini o kōkua ngā. O le mea te moko ai, o le atua o le whaamahau ea, o i rang foi o ona a, o le whaamahau. Lau whionga le ni sea, lau whionga le ni tu tata, o le sāwho rau lea, o le whionga i a Tuiavii Tagaloa, ma lo whaarona te. La vanore nei mo le vale vale lofa te alai ama teu fungala au. Ala mai naro fa po.
ai le tutui ti ngā o le oti. Mai e tātou tāpua I ma le loto while mū ma le loto whawhitai I le atua. Sisters and brothers in Christ, at this time of death and parting, we are confident that God knows us and is with us. He is the God of hope and will grant us peace, now and in all our days. O au nei o le toi tū ma le ola. O le whātua mai a tiau, e ui lava I naoti, e ola lava ia. Tangata ola umo e whātua mai a tiau, e le oti lava e o I le whāwawau. Amen. Holy Spirit, as we grieve and mourn, we pray for your presence in our hearts to comfort and give us hope and peace. Lilingi mai o loa nganga le liye. Le nganga e utu ai le loto whāwau ma le loi whafonga maringi. Se mawhai na mātua watu ai o le nei tāulanga whaafitai I ate oe. I le nganga a toa ma le whamauri. Whamangalo lo mātua uru whare mai ono Yesu. Amen. Se fulma le iwa le vinga o le atua tātou pese ai, mai ale ni pese, fionga le risea o le sinoti au kilani I sauti le sunga asa lele le whawaitu, sa unia le tātou tārsanga. Amen.
a tātou wifo ma te tālo. Le atua whaawawa oe, o le na alofa lava ia I mātou I le alofa e whaawawau lava. I le mai Iesu ke riso lo mātou alii ma lo mātou whaola, o le na li liwina le ata o le oti e whai maata o le manu malo. Le ata o le pongi sa e whai maata o le ola fau. Wa o mātou teritonu lava oe o le atua pa ia, o le atua mamalu ma le atua sili ese la o fionga. O le te awai mea lava I le taimi e tasi, e mautino fo'i wa e awai ma lotoi la mātou tāpua inga nei. O le atua la o fionga e sili o na whalata na nofo ia I mātou nai lo la mātou ma na vatu. La ngona lava I le nei tae au le anganga o le whawhitai tele. O no lo lofa ma lo whamaoni. Wa afua ai o na whataunuina toe sauninga o lo mātou tamā I le manuia ma le fia tele. Le ali ie. O mātou poto mai e wangaia le tino mali o lau au auna. O whai foi maala. O whailo iai whanau ma ainga o wōma o mea mai. Le atua whawhitaitele I lo walofa. O manuia au auna le kālesia e ala iona ta. O le nei mata ngā luenga o le kālesia wōma o mea mai o whanau ma aina ngalua. Le atua ma lo pule whawhitai lofa. Ana lese anoa na lau fionga na ia tei mātou. E le mawhai o na tau lau o le whamoe moe. Whawhitai tele lava. Mātou te mamuli atu le whawhitai tele o na o lau au auna. O le na e whaonga aina I so se tiute ma so se whaiva. E le ngata I tutonu o le ainga, o tutonu o le nuu. Maise o lau fe au po ia. O lona wālauina sa whaatino e ala I ona tiute tau ave sa whai ma whai la unga whamaoni o le tala le lei. O ia o le tai o le lafu mā moe, le ali ie, o tiute ma whaiwa e te lei tu lafo I naila ua wauna. E langona pēr le nganga whawhitai o na o mea sili ma tāleni na e fōa I le tamanei. E a o ina ai whanau. E a o ina ai ainga. E maise o le tai ala mo lou fina ngalopa ia. Le atua whawhitai tele ia mea uma. O le ao ngā. E tau longo pēr I whanau ma ainga. E maise o le nei nuu. Ala e te tau o le sāwa wali ai. Sāwa wali lo fina ngalopa ia. Whawhitai tere no mātou kutua. Wa mātou I o e whatasi, e le mawhai o na mātou laulawina na whiau tāua. E le aise mea lilo I lau sila whanga. Le atuae o mea o le leima o mātango fie sa ngalua e le tamā a watu e whai ma uvi inga. Mātou te whawhitai le mana o loa nganga. O le sa taitaina lo mātou tamā nei so se mea. Maise o itu aso pōngi sā o lo mātou wola. Mātou te langona pēr le mawhana whana le pai mai o loa nganga mō mātou. O le tāulanga na e saunia lo soi fua pa ia ma le atotoa. Ua lava lea e whamama ma whama ngalo ai o mātou ele lea. Whama ngalo le nei tāpua inga. Whama ngalo a ina ngalua. Whama ngalo whanau. Whama ngalo lou kālesia e maisi o lou tunu o Samoa. Vea ia lou tino mo lou totu pa ia. E whamama ma whapa ia ina ai mātou.
whamangalo mātou se. E ne ai se me lilo i lau sila whanga. O lau au auna nei e le ionge se. A o soi fua maola e iai o mātou whale tonu. E iai o mātou se le ngata i tu tonu o ainga. Tonu o le nuu. Maise o lau ka le sia. Ua mātou te talo ma le loto maunalo. I tāwhi mala le malanga lau au auna. Whamangalo le nei tāpua inga o mātou wifo atu i a te oe. Whaasasanga o mātou mata i le ele o le whailonga. E le tutusa i mātou mo oe o le atua pa ia. Whamole mole lava malie lo finangalo. Whamangalo maia i mātou. Whaia i mātou o atali ma fine o le tala le lei. Ke fia sila iai le li ie. O mātou manao i le nei tae ao. Wina mai aloa nganga i wha malu ma wha pa ia le nei tāpua inga. Ia i loa u whaulinga pa ia ia i mātou i le nei tae ao. Mātou tuina asu lo mātou tamane iou ao. Le ali ie, ia e wha maise ma wha mawhana whana i whanau. Wha maise ma wha mawhana whana i a ina ngalua. Ai maise o nei fioanga. Maise foi ma mawhana whana i a whauralo mo fia le lei ma le ainga. Mātou te langona lava. Mātou te loto te tele. Ina ua e ma futa ina i mātou. Ia e ao ina i mātou o le oti e leo le muta anga leo lo mātou ola. O le whai te toa i le ola e whawawau. Me a whai e moni lo mātou ola salamo ma whatua tua atu i a te oe. Fuafuanga ma polkalame o le nei aso. Mātou te tuina atu i lau whiaonga tamā. E te whapa ia ma whamamaru. A mātou tuina ifo na tino i le ele. Ia e whatau nuu mea umai no whamaoni. E wai te tu la fo ia le ainga ma whanau ma nuu ma le ka le sia i au ao. Tātou wō ma oe lo mātou lumana i whaiapea. A whaitau le tuspa ia, whamala malama mai. A la unga ina lo finangalo. Panga leo i mātou au auna vai. Ia o le te talo lea. Whatasi manisi o te talo lilo, ua e si la fia umalama. Ua mātou wofu ina atu e whaia lo finangalo. Ai aua ni whaia o mātou loto. E ala ia Jesu Keriso le ali mo le whaola ua mātou wole ma wala au i nei. Lo mātou tamae o i le langi. E pa ia lo suafa. E o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lalolangi e peo na whai le langi. Au foi de taitaina i mātou whao susonga. E la vea ia i mātou ai le leanga. Au ai o le malo ma le mana. Ato ma le vi inga e whao waulawa. Amen. O le whaitauina na whiongpa ia le atua. O le sunga ia le talia fo mai o le tausi mtanga ruenga. Mai mtanga ruenga o neanga. Au kilani mātou. O le whaitauina na whiongpa ia le atua. Mai te rei tuai. O mai le studio kinesi. Ron tau ke pala. Rata i ko sepulu, ma sepulu matasi. O te whaitauina. O le toi whakatari meo i e usi aso e piti. O le toi tuina atu me e ia. O le upe ai le wā. O toi toi mai e ati ia. Me upe i ati ati. Pau te po. O le rona tamu utu. E lau niwe i mai. O la inoa ai le inoa. O pau te mai i le lau lau.
mai e te ai ngafou. Roma, o lon tera koe bāta. E mai te pete rina mai te iuwe. Tos kuma piti. Se ia tangata mai e. Tos kuma ima. Aua tātou maru ai nei me umara. Ano ia wa rofa mai a te tātou. O wau mauti noa. E le mawhaia e le oti, po le ola, po angelu, po ali, po e malolosi, po mea i nei ona pou. Po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia e ia mea ona, whātea i sei nai tātou i le alofa o le atua. O lo ia te riso i Iesu lo tātou wali. Whapula ma whamalama tili le nganga o le atua. Upo o whaitauina i lana whiong pa ia. Ia te ia pēr le vi inga. Nei e o i le whaababau. Tātou wa pore fia ar tā pese mo le whai pese. O le numel faro ia le tātou sauni mo le pese o sauni e lo whai pese.
Ma le nganga whaalolo tele, le ne vaenga o le tātou tāpua inga. O te o wholo whātua i po i o le sāminga. O toi sāminga o le Tamā i a Tuiavii. I po i la inga Pelestene o konferenisi na lua, la ua fionga i Pelestene, i whapefo i Pelestene silo le auso whaalwhana. Whanau whawau ma ainga whanonoa ono le wala upa ia ne kua. Paolo mangafa na sau sema ma ami a wala wale ne yaso ma le tuua o le malo e le fionga i a Tuiavii. Le o wholo whaatufo i su mai o lau sunga i le whailo tusia ao le kālesia e whapefo i le whailo tusilo le auso whaalwhana. Le pa ia le no whaasea, e ma malu i sao whainga i o tātou Tamā, tina malolo, mani malo. Runga i whailau tusi o sinoti, a pēla o whainga ruenga, pa ia le atua i so se whata whai tauranga. Ua tātou poto i tono le nei mota. Tātou te sami ma pati patia le soi fuanga lue. O lana o hauna le fionga i a Tuiavii. Talo whaafoi lau sunga tau sa mtanga ruenga, talie fo mai ma le wharitua, ma le mtanga ruenga mai o neanga. Sa puno wai le fionga i a Tuiavii, se ia o mai a in whamanawa i le atua na whiau. Pa talo whaafoi lau sunga le tau sa mtanga ruenga, te nifa mau ava ma le Pelestene o lauso. E whapefoi ma malu le mtanga ruenga i Tuiavii. Na wale fio Tuiavii, ma le usoli. A fio foi valai mo le tauso, ma le mamalu de nofo au mākou. Malu whale ulu ma sale au mua. Sa mou poto ma le kālesia, i le nei tai au mātango fie. Tātou te tau mawai atu i le Tamā o na toi sāu hinga. Malore langi malore soi fu maua, whaafitai le atua e ui o lana wala au. A tātou te whaafitai a i le atua o lana mea alofa. Afu le soi fuanga lue o le Tamā. Mo whanau maa inga ni mtanga ruenga le kālesia e maiso le fioanga i tia venei. Whamanuina pēr le suwafa o le atua. Nei se iao i le whaavavau. I le soi fuata wangaina. Mo le kālesia, mo le atunu. Talo lawa ina ia mo pele mawhana, ma le toa file mui o tātou lo. Ma upe foi e lau fionga i Pelestene, ma le Pelestene silo le auso whaalwhana. E ui na umotu sia le mawhtanga. Se tasi sa po le whala maulan muri la e tāpua ia ulu whaiva le kālesia e whape foi a inga mwhana. Ai tātou te loto te tele, o lo soi fua le atua. O le nei o langa ua nao se whale apitanga le tu mau. A lo iai o tātou nu moni wai le langi lea pe o nao au le apostolo. Tātou te mapu ai i aoanga le lei o le li, le atua o le manu malo. I would also like to extend a welcome to the grieving families and friends. Though our hearts are heavy, we believe that even in the valley of the shadow of death, God walks with us. In moments like this, we hold fast to the promise as per the psalmist. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who trust in spirit. We are not only here to mourn, but also to remember to give thanks for a life and to entrust your loved one, Tamā Tuiavii, into the eternal arms of our merciful God. May you find comfort in God's presence. May you find peace in knowing that nothing, not even death, can separate us from His love. Welcome, and may God's grace surround you in this time of sorrow. E peo nei por kalame, whaaftei tele i le au whaipese, e whaamaru watu.
le sau whapeu su multatu pese whale i pokalami. E whaftai tele mo vi inga o le tua malo ta pena. O le temi nei pe asilisila i pokalami. Mo le mau le sunga le mawhale nganga sunga le talie fo ma. I ona soa le mo le mau ainga. Mana nganga wharoa. Taylor sungali te tai mo le manoa. Mo mua ona whaatalofa le suafa malolo tātua li whaolo Iesu Kirisu. O ia o le whaao le karisia. A le sua lau sunga le te tai, lau whionga le sea, sunga te mwhai komiti. Whio foi lau whionga le presidente, mas foi le presidente sila la uso Falfani, te ulanga soifua, te mai a Tuiavii. Whio ia whionga le sea, pa ia o leo whainga luenga, te tofi, so se whate whai te ulanga, wō ma au mea mamai, e maisa luta ngā luenga, i tia vea nei. Pa ia o ainga, o whai ona tātou whātisia le nei aso, tātou te mōri mau, tātou fia, i le aso fia o le tamā nei, a Tuiavii. Ma liu mai a oi, lewa whamanu i na iopa. Sāle mea te tūtua i wha. Wāwa umo na teu ina le whale. Ma le mea awe i ai ka amela. O le sunga ia Tuiavii le tamanei. O lona suafa sa whamauina i apio le ngā luenga o Tagaloa Tautiaga. Ia ua whasuafaina fo ia Tuiavii Tautiaga. O ia o le taitai o le lafu mamoe Keriso. I le mta ngā luenga o neanga. O ia o le whailaunga, whamaoni, pensione. A le karisia, me tutisi. Samoa mātu nui mau. O lo tusia ma whamauina i te tonu apio le ngā luenga. Le ngā luenga sa whātino ina le tamā nei. Tausanga e lua awhi maltas. Nā matalia aile au lotu le nei i one anga. Mā tala noa ma le tamai a sola. Tasilo lātou a inga. O le ao i lātou umalawa le a inga. E whaile lotu i mesiana. Peita iane, su atu le sunga ia sami le a taua. Tala noa ma Tuiavii Tautiaga, fia whaile lotu i oneanga. O le susu mai lea o le sunga ia Tuiavii. Ua tau mawhai e whātuina le lotu i oneanga. O le tamane, o ia na whātuina le lotu, mai lātu umalawa, o e sa ngā lulue whātasi, wā le whātuina, o le au lotu me tutisi o neanga. Lo whamawina e le sunga ia, e le sala le fua. Ina ua suia le sunga ia, sami lei atau. O Tuiavii, sa presidente le aunga sa, Loringa o ia fo i o le whaia o ngā sā. Te lelo na sāu tā ua. Sā whea ngai ai. Ma ngā luenga a lea tua i te tono na tā ngā luenga. A ia whātino ina o na tiute.
a o mau le malos. Sanga lue, ia wae fisoa soani tangata anu o Samoa. O ia o le JP, pe ona tā ua e mōri mau o le lo ia. Ia nā te mawhai ona wha mao nia, so se tangata Samoa, i talo sanga i so se, waenga o ngā luenga New Zealand. O Tuiavii, sa ia saini ina pepa e wha mao nia ai le tangata, pe a whai e susu atu tangata i a Tuiavii. E te lela se ngā luenga, ma se fesoa soani, sanga lue ai le te manei. O le ngata i Samoa, le ao Samoa o mau New Zealand. Ia o le karisia me tisi fo. I lona sau, i lona tō mai, ma lona ngawā, le poto mo tuina e le atua i ate ia. Whaatino ai ana ngā luenga. O la se fulu, o au kuso lua afe ma le wha. A sole e foto a mātou ai tau nuku ai, i ne matanga luenga o neanga. Ma tau nu atu te lewa ai i le tamānei. Ai te wā, o longo mai a te au, o Tuiavii o lo ta oto le ai o ngase ngase. O na māsiasi lole i ai. E mati tau nuu le teimi mua mawheloa i Maltamani. E lei mawhai o na iloa. Maba ai mai, tinga ina no na ngase ngasi. E whai ale o le mātou lutu. Ia e mai se foi o le whanau sa mātou i ai. Oma le lotu, ia mātou e o le whale. Toi asiasia i ai. O le sila teimi ma te toi asiasia. O lau ma whai wa mawalo na malosi. O whai atu. O au lau whai whi au. Ai whai mai le tala ui whawhitai. Pau a tala e ma whai o na tala noa mai ai ia. Sunga e atu ia wili tamane. Whamaluia. Whamaluia. O ana tapua inga ia, le au whainga luenga, na te whamanuia i a te mātou. E tali tonu, o uma ona whamatala uma e mōri mau le soifuanga lue o le te mānei. E mati tau asiasi ma awe ei le whamantunga i aso Samoa mua, ia mai se foi o aso au noa. Ia, ma te asiasi ina ua te anai tua, i lona maota. O la so Samoa mua lau, o iuni, tau sangani. Na mātoe, o ia i awe te whamantunga le tae au, ia ma se tasi o whailaunga. Sa moli mauina aile fia. E whaitala maalie le tangata nei, tama nei. E tari ea ma le whailaunga lea na mātou goe, awe le whamantunga le tae au. O ta, o vava ai eima, o se toe ina e fia mafuta, i tangata e maasani ai. Peta ia ni wale lavalo na malosi, ngase. E uma le whamantunga lea, ai asa nga fua longo mai, toi abe Tuiavii le whalma. E mate siasi atu iai, e leo mawhai ona toi loa mai e Tuiavii ia maa ua. E oi ona ti ngā, si tangata tali ti ngā. Ia na whai tālasanga ia, e pule lava le atua. O ia na ia au mai o ia foi na te toe awe sea. O le aso sfuru fitu, o le maasina lava leo iuni, lua afe lua lima, whama nava i le tua,
ngā luenga le tamā nei. Sanga lue ai. Mātou baba ai ma mauti noa i lona nganga i le karisia. E o ai leo whi ngā luenga. O se teimi mātou te tuua ai sa mātou mawhitanga sa asiasi. E ma te le whale o tu atu lona tali o Chris. E watu le mea lofa. Watu le mea lofa. Ona o wha ole le whailau tusi o le ntanga luenga wha mau i lalo. Le mea lofa. O le tamā nei. E wha pena fo i le awha fini. A whai mate toa ai tau nuu i le whale. Ai leo iei se leni al toina. E wha pena ona vai, wow, e se la tulu tamatiti. A o sai linga. O rona nganga whai mea lofa. O le whale o lo whai e lotu teminei. An tanga luenga o nea. Sa tau ma whai e le tamā nei. Ina ia maua se whale. E toa iei le ngā luenga. A wale so i fua tāpua. Wa lawa mautu le whale le ngā luenga ia. A o se whale tāpua. Le ngā luenga fisoa soani lea le tamā nei. O ia sai te tono le board. Trustees. La tau te tala noa ina. Fuafuanga ma whātataunga. A wā se manuia o tangata. Sa wha moe moe ia a wā fo ia tūlanga tau tāpua inga ina ia wha mautu. Peita iane, sa wha whaingata. Ona e nofo vala umara komiti le la vea i tamā nei. O Wellington, o Kalaistete, ia e whapena fu i au kilani. O le ala leo le whawhingata. Ia wo o le teimi wafu le soifua. Wafu le soifua. A sa tau mawhai. Ia wase le lei ma se matanga o fia le ngā luenga le atua. O te whamatala ina. O te tamā nei. Tangata e ola ai lo ola. O le oti wa ia mauti noa. O le iloa ola. O lona iloa lea o lana ngā luenga. E atia e ai le whiau ma ngā luenga le atua. Nā te iloa le atua, nā te talitonuina le atua. E iloa ola. Nā te iloa le atua na fua ina mai le ola i ate ia. O lona ola lea. Na tau atina e ina ai le ngā luenga i tutono mata ngā luenga. A one anga, sa ngā lue whaatasi ei manisio, tapa au, e maisi o whare upolu ma tangata lotu, sa mawhai o na atina e ina, le ngā luenga a one anga. E whaftahi le atua, le sao tāua, o le tamānei le tau atina e ina o le ngā luenga a le atua, i le mata ngā luenga a one anga. Aluia malmanuia. Whaatali mai o tātou ali. O lena whaonga ina le soifua. Ia e mai se foi o le tātou wola. Tau ina alofa mai le tua ma fisoa soani. Tau wā foi le aso. Tau langa soifua. Ia e mai se foi. Pa ia o ainga. Ina ua walauina i le atua le tamā nei ma whamanawa ana whiau mga luenga. E moni ale upo le tusi. E tautala mai pēr o ia wotsi. E leo toi soifua mai. Hawana ngā luenga e tautala. Whai loa ai. E tāua orona ola. E ola i loa ola. Ia lofa mai le tua ma fisoasoani iai pele a nganga o le tua.
e whaamawhanawhana, e mai se o le alo whaiwa. Tama whanau o le tamanei e misfoi, taulanga soifua, e ele anga le lei o le atua. Alo whangia le atua le teitai o le sauninga, mai se foi le pai o le whinga aluenga. Pai o te pāu ma inga le mamaru o le whalupolu. Wo ma umea mamai o whātasia le nei asu. Ia anga le lei le atua ma whamanuia le atua. Ia wale sao tāua. Tātou te fia whātasi ai. I le aso fia o le tamanei a Tuiavii. Ia aluia ma le manuia o le tamanei. Wa sila fia i le atua ana au maana ngā luenga. Ia whaafte tele lava. Mo le noa. Au sunga te tai. Te mineo te walau atu ma le ngāi whālalo i ngō mau le ainga, na iai le polkala. Tungi tui ana mua lava paulea ma whaleulu wali le au yutuele ma whangwhanga wau tuonge ma tawai o tilo o tā whetoi au tā o se siwa sao awa watu ua le malo el Tuiavii. Lo whionga el te teo sauninga, mo lo whionga ruenga, whionga ni sea, lo whalatua, whionga el presidente, ma el presidente Silauso, sunga el whalutusi ao, ma el whalutusi o leusa whalkwani, a pel pa ia el sawhainga, malu le awhia, mai se pa ia la whango te mea. Moe le silfia lo tangata o au o leuso o Soolefai. Whanau Soolefai Tautiaga au whanau whalua. Whanau Soolefai whao ngai Aso ole Tamā. Te vea, whātūtūranga lua te vea. Tautiaga le Tamā Soolefai o toa ngāna olu tina. E wāmāla lata te la manto, e leisina wāmāla lata. O ma toa wāmāla lata lau. Mo mua wheloa e ma Tuiavii, ta siwa whāwalu, mana tua te mā mantua o le whanginu te vea. Tau sanga lea sa alo ai e la whango te vea le vā le kalesia tuao. Tau tuunga mo tuunga whau tasi mo mua lea whaiwa tasi iwa whawalu. Ia, sa o tōmi tamaiti te vea. No for just bone. Ia, o nāna mā whailoi mua e lava ma Tuiavii Soolefai. Whaiva li masfolu o mua tu wao e tau walo e la whanga nei. O Tautiaga, o le whoi mua le nā al wā, o le wā. O se tangata toa, o se tangata lo tele, o se tangata whinau. Mamanga lue ma Tuiavii i le kalesia me tisi palangi.
Pitt Street, Penrose, o tau Ponsonby. Nau whawainas noti Samoa i Aukilani. O le sunga ia Tuiavii mo tangata sa teita ia au talvoe a manta atu pakura i tau i Waitakai i West Auckland. Ia. O le Iesu i al nā au talvoe a vem whaifau le kalesia me tisi le tupalanga. Te lei o le sao o Tuiavii i tupulanga o le kalesia palanga. Au faul fasa i Gredin le kalisimentesi a whanau whansunga ia pelu. Tō titia asto na i umai ngā lulua ela utal vōlas noti New Zealand palangi. I nā ālora ngā lenga vai vai i ela ulotu Gredin, mai tō ngā ngau. I na vidi mai lea sunga ia pelu. Ia, all is noti palangi wa ngā lulua. I mantua whanga whatonu. E tau lau si maa i ngā whanga whatonu. A o Tuiavii o tangata tina mai vai. E nem whai nofo. E halwa mo paelo si maa i lunga i whanga whatonu. E whata te umal wala i aile o tala vau. O nor no te whinau. Songsanga. Ma vea ma justice of peace. Sa Soolefai ai le tunu ma le kalesia. Anga whapea e ioe ia Soolefai tu lo wan soaftewi. O le sa mua le whaipule in New Zealand. He was very active. Sina, I'm sure you remember this, John and Miller. He was very active in the Labour Party on Hanga. Very, very active. Ma sapatu e le Labour Party lea, le branch le on Hanga, e run, il panmene. Ai le manau ia Soolefai. Ai sa, he was very active in the party. Lisi mai ngā le tau tilfia ai sa vea masui o le komiti whapautua a Samoa i Aukilani, ma le komiti whapautua tangata atu motu i Aukilani whalaputonga ina whawai ma Lusila. Ma le taimi o lawa stayers, o le tasi lau sui sa whengai ma le Minster, whalawainga, whamalanga inga, Commodore Frank Gill, le whaingo whiutanga ina, i soani i tangata overstayers. Le sa sofa ia leo mo te whau, i namai tempi. Ai le silfia to telo tangata, wainga luele mua. He worked behind the scene, but very effective, very effective. Never na lento fiai, ea vea machepi, justice of peace. Ona episode soani i sostasi. Samana mia e whatwhainga ruanga New Zealand, le wawhenga iei o tangata Samoa, ma company, whiutunga ina, pēr whese sa. Soolefai, tu lo watuiwi, Soolefai le tasi, o tangata, o le whonu whaupu tua Samoa, sa ngā lue i ngā ruanga lea. Whawhela whani, ma whamasani, ma whale leile wā, o tangata whainga ruanga Samoa, ma company. Ai meisa company la Fletcher, i Penrose. Ao a vele a whianga presidente ma whaiwhi au i Aukilani. Messi. Sa malangai i New Zealand fia mauan tō tonga i whaia o ngā le kalesia. E le lama tupe a le kalesia e whaatau mai e tō tonga oma. Au whai ngā luenga i Tuiavii i rau whisa o ngā i Aukilani, whisa le malo.
Maonga. Ia. Matal no Lisbon mo I Penrose. Mo tangotu e lisi. Watu. Vai ane lisi nase e se sila iai pe paisapsausan. No sau ma uta tingi pusa. O me ese. Ja, no sau longo le whionga prestene ia lene. O le mea lofa lea ma pasausani mai I Aso ole Soolefai Tautiaga Tuiavii. I lifa asisi la fala wai tele kalisia. Ai sa ta talo le mo le whionga prestene I whamanuia I fua. O te le lopen whatau Soolefai pena mai fua. Pau al me whaftai o mau mea. Ua atu ni sila lua ua polotu Samoa ia Soolefai o hunga. Ia, se me fia. Ma eva matala noa pai mai o te lotu palangi lava vai ao au e silfia e se lotu dal lotu. E se lotu dal lotu. O te mapo lotu. Leo Aso ole Tamā. O se tangata finau. O se tangata I le ropalai. Whiro inga ma palangi le loa Soolefai mo le tutaia. E finau, ma finau. Ia. Te leo le aonga no mua mai nei tangata a manga lue. Me o le toa. Le toa ia. Tau te whaftai ai rouso. Te le tausanga manga lue. Mawai file mu. Al te malo e no ingoa palangi. Le sil fio mai whanau, I whape foi fia lei. O Cyril, C-Y-R-I-L. O le ngopalangi na malo, Cyril Tautiaga. Well, you can laugh, that's his spelling name. Silama. Cyril. I've seen it right, tangata for myself, Cyril. Ia vanga nala tangata masani ya Soolefai. La to lole, Soolefai letter no iai, ia Cyril. Ja. Loro tele o tolu whanau, loro tele while lei, tapu hoi swafa wa pe usam to wa whine, ta mai a sola, ma tantu ainga. Wal awa le tua ia Tuiavii. Nofo mai to abele ainga. Tau tua lotu. Wal mele safa I tau ti anga while lei. Tau tua lotu. Mai se lau lotu na si mai tia veuta. Leo tu mo to tele. Leo to teu mo iai. I Tuiavii Soolefai. Manuela malanga. Anga leile tua talinga mai oe. Le malo le tua. Whaftai mo mealofa tele. Le ta nofo le uso, le ta whalawhani ma le ta tausia. Manuela malanga Tuiavii Tagaloa Soolefai Tautiaga Tuiavii. I speak on behalf of my mum, Kathy, and our older brother, John, who couldn't be here today. Praise and thanks to the man above for allowing us to be here today in this beautiful church to celebrate the love of our humble dad. Dad always wanted me to be a minister. That was never going to happen.
So this is the closest I ever get to talk in this church. My name is Taulatoa Chris Tautiaga, and I'm Tuiavii's youngest son, also known as Quis. Well, my aunties would call me that. It seems like you have never left Samoa, Dad. The love, the respect, the people we have witnessed since you have passed. Just goes to show the great man you are. You are loved by so many, so powerful, Dad. As you would always say to me, there's only 3 words in the dictionary you need to understand: God, respect, honesty. If you go by these words, life is calm. Life will be easy. Like your favorite quote, let your work do the talking. Well, you showed us that, so powerful and humble. This is all for you, the love and respect given today to honor your legacy. You are a humble king, but to me, you are my wonderful father. I thank God every day for blessing our family, especially giving us all the best upbringing. Thank you for every opportunity you gave us, Dad. When I look back at our dad's achievements, they were so great. He didn't waste any time. A young teenager coming from this village, Tuiavii, to New Zealand by himself with only a small suitcase, no English, but a will to be great. He didn't waste any time. He worked as an accountant for the Education Board of New Zealand for nearly 20 years, working very hard, purchasing our home in Onehunga. I always chat with my older sister Sina around how Dad opened his home to bring family over from Samoa. It was like a hotel. So many people came through our home. Tuiavii was also a strong Labour Party member, working full-time for them in Onehunga, being a great help to former Labour Prime Ministers. He did so much in the community. We became a JP, Justice of Peace, probably one of the first Samoans in the 80s to become a JP. He volunteered a lot of his time, helping a lot of Pacifica families that had trouble getting visas, work permits into New Zealand. He then went on to become a facilitator for Tapa Services, helping many unemployed people find jobs, turn their lives around. He then went on, Dad loved his church, Onehunga Methodist Church. Thank you for always looking after him every Sunday. We feel you all here today. I might have to lose weight to fit his church suit so I continue his path and legacy when I get back. Thank you, Sola, Papali'i, Sioli, Whilei, Mikile, and all our cousins for guiding and protecting our family. Through this journey of laying Dad to rest here in his home village. Whawhatai, whawhatai, whawhatai lava. Dad, we miss you and love you so much. You are now home as promised. Tuiavii, thank you. Look after our Dad. Tuiavii, Dad, thank you for everything in this lifetime. Until we meet again, my best friend. E Manuel o Malanga.
se toi mai se pati mo mau ma ka ngofie. E leo se aso whanau noa. A o se aso fia e tau lunga ma sami e ngā ruenga ma le soi fuanga lue. O lana au na o le au na le tua. Le fionga ia Tuiavii. Fa mai se fa mawhana le nganga o le tua. No whaalo ma inga. Ma wa foi lorua mawhana ma tua o le kālesia whaulalong whire lei. I tu aso pōngi sāu o mona o ina I tātou. Tai aole nei o Tuiavii. A ei foi o tātou I tu aso whapenei. Foi na mai e Iova wa aveseina Iova. Ia whamanui nai pēr le suafo le li e whawawau. O mawhauwhaunga pupu whale nganga I suafo le Tamā, le alo, male nganga paia. Amen. I le soni mai whengi tuai, kene se valua fwoi po sfumaltasi o lai upo whapea. O toi foi mai ata ia le lupe le afiafi. Whao te foi o ilo na ngutu le lau o live mata. Tata returned to him in the evening with a fresh olive leaf in its beak. Le lupe ai o le sa vali po le ave au, Harold. Lau o live mata o whai longa o manuia, sighing of peace and goodwill. Lupe ma le lau o live mata o se urua I whaai longa lea o le toi whaatuwina o le lalolangi I se o la fau mai le lalolangi tuai I na uma vai le lolo. It's the first sign of the resurrection of the earth to new life after the flood. Ua toi foi mai ia te ia le lupe le afiafi. Whao te foi o ilo na ngutu le lau o live mata. Mai whea lea lau o live mata. Whao matia mea umo le fuafuanga pe o le tala, tangata, manu la au. Silia ma le whase fu waso, o lo fia le lau ele le lolo. O whea lanu lau ava mai ai lea lau o live. Hawa leo le la au e ola I lalo le vai. Pelo fia le vai le ale umi. Ai tongo e pele moe ma lau usi le lau olive. Al pongai foi le na filfilia e le atua le la au lea e ave I le lupe. Na wina e noa. Ona o le lupe o le whaatusa o le ola maiti ngā. Pe mamatea mea umo o le fuafuanga ai lau usi pēr le olive. Se ia whaai loa le alofa o le atua. O manuia ia o lana whaoratanga. Though hidden beneath the waters, it was not destroyed. The olive leaf had not died, it reached out again with life. This small leaf is God's reminder. Life is not lost. Hope is not drowned. Even in the drought of sorrow, even in the flood of sorrow, something living still remains. We can still feel the warmth of God's presence, because His promises are not washed away by pain. Whanau mo pa ia I ainga, I ona I tūtele mo I tūtaulangi. Pelo fia oi le pongsa ma le whaavau o ti ngā o le oti. E la usi pēle alofa o le tua. Ne tau talai Paulo ia Roma. O mauti noa, e le mawhai le oti,
le ola, po angelu, po lii, po e malolosi, po mei nei ona po stasi men faia. Le ma faia ia mea ona whaatea e se na mai tātou. I le alofa o le atua o whaalia ia Iesu Keriso lo tātou ali. Ala koe whamanatu e Paulo ia Korinito, e whaapea o na tele o ti ngā e o mai a te mātou, o na Keriso, e whaapea lawa foi o na tele o na wha mawhanwhana ino i tātou e Keriso. To e foi mai a te ia le lupe le afiafi. Whao te foi o ilo na ngutu le lau o live mata. Ai aua le whetau i le leia o le manu na uina e noa. O leo lewa lena le whaalele mua muele to e foi mai. Ai sea, o lona le nana tu le fia e tu ma ola i lunga o mea ma mate. O le ola o le lewa, o le ola i lunga o ta ota ma la pisi o le lalo langi tuai. O le lupe aia. E fia e ola i me mama, e tu i me matutu, e ola i me mama. As it is an animal, clean animal for sacrifice, it only settles upon what is dry and clean. O leo langa leo Tuiavii I pe o na maali e moli mau. E ola I le alofa. O le alofa I te tala pe o na moli mau. E whaasa fualo na alofa ma te tala molo na inga. Se tasi o Samoa. Sau I tau nuu I New Zealand, tau whaavaenga o le Kalesia. Ia na whaasolo mo I lava leo na amatu a inga pe ia na masani ai. Whaasa fualo na alofa. O le ola sa whaasa fualo na alofa mo le tanga nuenga I o neanga pe o na maali e sa unoanga whaifeau. Le tau sa I lio se me wha mautu ai le ngā nuenga. Na whao ngā ina ita leni ma alofa ia te e tu tonu se sosa iete. Ina ia mautu, ma mau popo, ma mapo le ngā nuenga le tua. Le alofa, le loto maulalo, le toa le finau I mea le lei. O le justice of peace le so na a o se au nanga e ofofua. Tasi le alofa tatala. Alofa whaasa fua mo Samoa ma le Kalesia. Sa sulfa iai I Aotearoa. O inga I o le lupe. O le olanga I o le oleva e whatusa I se lalolangi e ola e au noa ma le atua. Tangata e ola sama noa e le aise wha moe. O lona taun unga na o mea mamate ma la pisi e ota e o peo I lunga o le lalolangi tuai. E le ola wha o leva. A le mana I o le ola e pe o le ola le lupe. Le pe o le sa unoa le talie. O le ola o Tuiavii. E ola I loa ola mo le atua e matau I le atua e whamaoni I le atua e tu mau le atua. E alofa I tangata o le atua. Ola I loto e foi I le atua. Foi mai ma le loto salamo. E a fua I se tae au fau o le whao le tanga a leri. Ua to e foi mai a te ia le lupe le afiafi. Whao te foi oilo na ngutu le lau o liwe mata. Te afi ma le whanau. Ia lai ngā Pilestene ma ainga I ona tūtele mai tūtaulanga. Ia tātou mari lia ia. O lea foi so tātou mo ma se nau e tā ofi ono tā leni e sanga whao ngā pēr mo le vi inga o le tua. Manui o a inga ma le Kalesia. Ua le fia nofo Tuiavii. Ua le fia nofo. Lea ngai nofo ai le ma nofo. Ua ngai len tusi ai te ospalauni upol pese lea le Kalesia me tisi. Pese se lau fitis fumat wha. Ua no fonei mati alava
Lalone ia ia wana o se au maunga ma se whale apitanga le tū mau. Tā pena saunia i tātou, mone nu moni ma le ainga moni le langi. O lo whātali ma iei lo tātou li o Yesu Keriso. A wa fiu Maria le tai au le toe tū e fia fei loa i ma tā ofi mai lo nāli ina uia mauti noa le Keriso toe tū. Pa mai Maria raponi e. Ma Yesu aua e te tango mai ata. Se mo moli mua le lau olive i lo tamā o lasa tāpua i le langi. So e tāpua ia e le atua o tātou whaiva. Ai manuia whaiva le ngātai whale ma le Tuiavao na whapele upo le atunu. Si li oferi tau tai. Wai fofo i seunga nei le Tuiavao. Tuiavii o le lupe le atua sasa ili mafua i le lalolangi. Iona whaiva alo filima. Soifua tau tua lona soifua o ngamo a inga le atu nuu ma le kalesia. Le alofa, le whamaoni, loto tele ma le whinau mo mea le lei mo le atua. Ale wae. Wae i a ao le atua. Wae ma le lau o live mata. Toi foi mai a te ia le lupe le afiafi. Au te foi o ilona ngutu le lau o liwe mata. E le tua upo le atunu. Le wa e nei whanua le whangtanga an manusina sa tofu le teilo loto. Lau sa whaivo le tau tai ma te palapala. So se tau tua sa le lei whaatino e le la loa i le sila le langi. O le winga le upo la pana ia e sala le au na whamaoni a pelamu. Au na le a pelamu na asa mai mamao whaatasi ma mea lofa. E si le whale tautu ia le peka le tua fino a pelamu se ia whaau le ngafa o le whaau le tanga. Ina ua loa la pana le au na whamaoni. Mai la pana. Ma liu maia oia le ua whaamonu e ina i ova. Sea le mea te tua i whafa. Whauta. Ua uma o na teu ina le whale. E le tu i whafo tangata o ngā. E le o whafo se whaasino manga o le tangata tau tua le lei. Ua i longa o na tūlanga vai. I mea le lei sa ia whaia mo a inga le atunu ma le kāresia. Tau tai ai. Au na le lei ma le whamao. Uru whale maia i le fia o lori. And like this olive leaf, Tuiavii's legacy lives on. His memory and the love that you share remains alive and rooted in eternity. It's a reminder for us all that God brings signs of life, even through the deepest waters of our pains and sufferings. E whapeia o na lausiusi o le olive I lalo le vai, whapea lava le ke riso toi tū. E le mawhaia le oti o na taomi. E le pule le oti. A wawhai mai tāwita.
e te le tu ua o le tunga mau. E te le tu ina tu foi lo tino pa ia i o ia i le pala. Soe e le pala lo wola i lalo nei. E le pala. O le ola ia sa tu le matai ma fasi siu mata i le langi i le atua. O le ola e tau anga ina se ia oa i le ola e whawau. Fo i mai a te ia le lupe i le afiafi. Whau te fo i o ilona ngutu le lau o live mata. Ia lau malanga Tuiavii. Ono Yesu. Amen. Whai u pese u saungia e lau whai pese.
lai pea. Awanga atu le sao le tatu tama. Whai ona toi sao ninga I lunga o le no whanga mau.
You
ka. Ya ke me ku idu. Ada O lo tātou whasoani o le suafa o le li lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. Whapeo nā alofa muti valo o le Tamā i lana whanau. Whapeo lava o nā alofa muti valo i ova i e mātatau i ante ia. Whai atuia i e wa loto vai o tau whamalolosi. Aua tau te whewhewe, whauta o lo o tau o tua. Nā o mai le tau i masui, o le tau i lava mai le atua. Ia fio mai lava o ia ma whaola i ante o tau. Ao le alofo i ova mai vavau lava lea e o le wha vavau i e mātatau i ante ia. O lana ami o tonu fo i e o le whanau a lātou whanau. Walau i nei lea ngango le uso nei e le atua. O le mele e tātou tui nātua i nei lona tino i lona nofo anga mau. I tātou tui nātu lona nganga i le atua. Ia manatua le whitelainga Iesu i lunga o le sātauro. Lo Tamā e. O te tui nātu nei lo nganga i o ao. Whina ngalo le atua e ona le mana umalava e walauina le nganga o lo tātou uso nei. O le mele o tātou tui nātu ai lo na tino i le tunga mau. O le fuefu o tuu i le fuefu. O le ele o tuu i le ele. O le lefu o tuu i le lefu. A lo mausali lo mātou wha moe. E toi whātuina i le aso e whaavavau i lātou umo o e woti a keriso. O le na te liua o tātou tino o le anga ina ia whaia ia whātatau i lo na tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhai ai o na whātou i laloina o mea uma i ante ia. Na o whālongo i le leo ma le langi o whāpea mai i ante au ia e tusi. A mu ia e woti o i le li. E a mata i nei o na pō o le lava o whetalai mai ai le anganga. Ina ua lātou mā lo ia lātou ngā luenga ti ngā. O le whai mua ma le whai muni o le pese si fuma le valu. Alama, Yesu.
Yesu Kiriso. O ia o le toi tu ma le ola. O le whātuatua ia te ia e wina ua oti. Ua maua le ola e whāwawau. O le ola foi ma whātuatua ia te ia. E le oti lava o ia e whāwawau. O mātou stalo ma le loto whāmaulalo ia te oe o mātou tamae. Ia e whātuina mai mātou mai le oti o le angsala. I le ola o le amiotoni. Ia mātou malolo ia te ia pe awa vai le o langa nei. Wa ia tau le leia i mātou i o ruma. E a toi tu mai tangata uma i le aso ngata angi. Ia mātou maua le manuia wa fora foraina mai e lo walu pele to tasi ia te i lātou. O e alo lofa ma mātata o ia o e rufapea mai. O maia o tou le whanau manuia alo Tamā. Ia whai mo o tou le malo o saunia talu le amitanga. Malo whai. O mātou vole atu ia te oi nei meo malawa. E ala ia Yesu Kiriso lo mātou o lii ma le whaola. O le nei o le while mu o le atua. O le na te toi whātuina mai le oti lo tātou o li o Yesu. O le leo mā moe sili le toto o le whenga inga e whāwawau. Whaau penga ina i o tou ina i o tou whaia mere le uma. E tusa malo na whina ngalo. O lo ngā rue i tonu ia te o tou ngā ruenga e mātango fie i lana sila whanga. O no Yesu Kiriso. E ia te ia pēle vi inga e whāwawau lava. E ia te o tōu le manuia o le atua o le Tamā. Ma le rofa tu no lo tātou li o Yesu Kiriso. E mawhitanga whātasi ma le ngāngpa ia nei. Se ia o whāwawau lava. Amen. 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 Papea kuia ki vai ngor kai au. Ia au pai ngā ruenga kofi e le kuai. Tua te skengi siri o le kanesia. A pio li sea ma maru o le. Papea ngai ki vai ngor kai au. O mori a koe le nganga papukai tere ngā ruenga i kāro. I kai kunga e ngai vai ngor kai au. Leo ua mapu mai le. Sao, e pio ngai a Tuiavii. Ya, e ka kuiro mo de sa. E ka ko mapu aku ka i pare. Te pai se ka ko wai maru, ia nga pa umai leo. Ka ko waso mara nga pa lo. Alo. Ya. Vai. Ya. Vai va ku lo po. Sa ko. Ka mo ila, ya ka pa lo. Dai. Maro.
pai la mus le kalesia Ya malo. Ele o ngalo ko kakalo le amo. Ya pa kai la. Yo. Ya le. Ya oi ora le aba ko le kalu. Ya. wala ko ngalwenga pikai mo ngale malolo le wai pungua le masa kiu ya mau ngai kaimi kani malu ka bofkanga ba se foi le vai malu o ka ko le vai no lu por kalam de warga yas malo pa kai pa kokoa malo foi de sai ia lo pe ngalwen ai go por ka kwai na sa na yo me mang ya bole pa ia man malu le ka ko wai o sai mai o ka ko kai min gai lau maka fia uri lavang yoli yang pot ka penga fia ro ka ko fa memoria wala pinga wen skai mi yo ku le wan fongo le so war ka ko wen fa yo war ko mal malo le fio ya ku mi pa lo alo ka wa nga ni le si yo le so no ya alo yo pa igual con yo
Ole aí com a rua. La alua no sea, marisi ko le le ngasi mai. Mai mo lo sea. Mo lo kompai so mi ai ke waki ya solo kule masia ba solo. Mo lo le sea, fa ko ala ko la ko fa. Ale ma ko dia mo lo ya tau fai ke waki yo ang ya utai Oi, ale fa so be por calambe. Nga fa me ole agua. Ole ko wa ko farku o sea. Ya. Ko aloro le fue galon. Ya ngala. O ya so por calambe. Opino. Como mau na ko ke la ko lo ke to ko le la ko ta i le ko ya ko lo mo ye ni mo to fe mo ri ko na kala ni la ko ni ni sida sa ya ko puedo ni ko to mo O maniu, ia kau kua. Kau ku. Oi, la wei go. A fra wa ko ki ala wei go. Ya, mai la o kwa lo o ko. Ya, o ko o fa ko o fa ia le ma le ko ni ke ni. Ya. Ama malan par mai. Ya, o ya ka si ia.
Olha, a veia o leo, fai uma fofonga, o presqueno le calesia, papel por presqueno le, leo so fer fangi, ma le pai ai Paul mangafa, ma le gai kuo le ainga, o ke fa pero ku le pai o le foi nga luenga. Fioga di sea, fai lau kusi, ma le mao lungo le fai ngā luenga pai a le kua. Karikongu o leo a mai nga pale wau karigo le sua, ma le kama whakanga, e kusa ma le gei aso, ma le wha moe moe. Ke wha malulu aku, ma lie, a wale maua kulanga o le aso, ma le karigo le sua, o nga pāua le whaia le kua. Le mea ua maua e o siari kaulanga. A lea so ma le wha moe moe. O le kala le kusi. E le sini le aso ngau whanga wai. Le aso ke oki ai. A kongu e wha pengala ka ama le aso rei. O maa fua ngai e mai ma si mai le whana singa kai leo whai ngā pa ia le kua. O le wala le kua. E ala ia Tuiavii, e le ai ala se awala. E pule ko kasi le kua le soi fua pa kakawola. Ala gai aso. Leo se aso whangongoa. Ma lo whamawhakawhaka. Ma lo leo fola le kua. Ngo whapelege i umi upu ko inga. Ta pea, ia alo mai ale pa ia leo whai ngā luenga. O se mea alo whangai Tuiavii. A wakau ma si mai ma kala mai o ao. Wa maulunga le gai aso. O upu ia le ko inga le kua i kua. O kulaunga o langi o mea ngā au ma leisa urina ia leo mai. Ia ale pau leo le nganga whaakai ma le so. Lau susunga le kai. Ia, alo mai. Whaasolo lea. Oi, tamu whai ia. Lau sunga tamu whai. O le sea. Alau sea lea yo. Iau kirangi baku. O la whaasolo umalama le whakua. Ia. Ia, ngā ua mapaku le whaasolo. O la lua whakamari rea. O lea ua iai le mailolo. Wei ma le ie, parangi. O lea ua laku le mamosa. Ese kai. O sua kare sua lea. Al mang parangi awa. Uma ku fai ko fia wale. La wenga. Ya fika ile konga lea. Ya, mala melang alur si inga kada kusi nga mai ya. Ko fa. O yan maro fa nga. O ya. O ko fa nga. O ko fa le la usua ni sea. Kai o sa minga. O denga kira nga. E ese fa oso. Ese fa oso. Iya, muri melanga. Da wala ko kai sola. Iya, le fa oso lea. Lima pusa bang parangi. Ah, mais sim mesmo. Que puxa. Para passar a celea. É com o luafe. Alô. Seu cara ali, né? Olha aí, não. Alô, pelo vou, do para melo. Cara ali. O mango kulanga maka upu mangama. Kulanga o kakawaso. Olha aí, lea. Olha aí, lea sa o fim vai sa Tuiavii.
O lea ua ko wha kuai lau sunga kai kai kusa malaga yaso. Olha ali. Vai lá o le karsia, te wati. Para puxar lá. Lau sunga le, lau kuskus le karsia, lau sunga ke waki. Ya ala mai. O rua fa solo ya. Rua. Kai palol. Olha, faca marinha aí, não suga, olha, cuscuz, olha, calcia. Lewa, moliaku, lema msa. Sua karsua. Ai, moliaku, sua karsua lea. Bang palagi. Alo. Au ficar ile konga lea. Olha ko fale la usunga le. Au kuskus. Au so elima. Olha rua fa so le luma puspisupo. Fia pusa mela. Oh ya. No, pisu Soolefai nga kei. Ya. Ole me alo fale ku emi la usunga la kuskusi tia. E lua afe. Anga ia. Por si. Ole ngasi ole ngasu ya lo famai. Ai ke waki. La nga si fa lo mai mar frekua. Nga mo ku aku fa lo nga wale so. Ya, ole. Fa kamari la. Ya alu mena alu kemo la kwai. La ma sale. War sua. Ya sua kan sua le ole. Bang palang. Au fikai le konga le. Fikai fa lo mau lunga le so ku yemi. Si mai le fa ngaluenga. Olha ko fale ya. Ya menang ke kus. Biar ke kus. Ya, ala ke kus le. Abe au ko kaua. Na au kaua ko ngomena. Au ko kaua. Ele fez o fio foi ele bo. Ninga ha ele ka ko. A mo le so asadele, o se ale a kuiri. Chao. Oh, salele. Oh, salele. Oh, salele yu ke ya la usuga ni sea salele. Ya la mai. Wa fa solo ya. Wal perkua. Le fa solo mo mo se overseas. Mo mo o yang fa pa ira yo. O yang le ku mayo. Alu. Awal wa ku le mai lo Malaysia ko. Ano, malori. O ba, sai ko inga. Ai, maro siale. Ku ka suala ba? Ora sua kan suala le mang palang. Hello. Alu. Eu ficar de conga le. Vale. Olha ko fale. Ela o songa. Olha que kusi. Pausa edima. Olha fa sole luma pusa pisopo. Olha o passa se le. Passa se. Alu passa se la bom mela.
Oi nga. Oi dia. Langa le foi nga. Si mai farsi kai la usunga ni se ma perkua. Ya le la kam fayak. Wah. Fa kamari le. Asalele. O aso la ngiu sa pa ni bon le bailolo. Ale le me fesi ava mo le pia pina o bel po aso. Ya. Sua kan sua le ole. Mang palang. Ya o fikai le konga le. Ya le ko fale la usua le se. Olha o lua passa se lea. Ya. Ya. Lango ngayon makangi. E lo ai ki munga le aso e la poi. La usunga yoange kupo ya alamai. Ale fa kamari le wala ku malua fa solo. Arbu fa kamari la ko. Ngal fa ura ko sa usua. Ya. Ole wa fa wa ku le fa kamari lau. Pai lo nga ma le si ako. Ya la mamsa le. Ku la lo nga fa ma do ku. Al ku. La. Eh, al ku. Ene fa ma do o le ku ko al ku. Ole o fikai le. Sei ko ke pisa. E ma kangalo ke kiro ku ko ke ku yo. Ole ko fa le la usunga ni sea. Não, le ngasi mai fo ya. Ya. Akari. Ole ma lo fanga ku e vi lo ngaso. Ale nga si mai para si kai la usunga ni sea mal perkua. Nga o ke aku lo fa oso. Ole ma lo fa. Ya ma lo pa se le ya. Ale la fo wa ku le lo si mai. Pa kamari la lo. Bebe si kere mai o ko kuari. Na lo kwal ko la ve uma. Ya, so kan so leo ma palange ngawa. Aba ku ya wala pa fa ko fie. Au fikai le konga lea. Ya. Olha que eu falei, ó. Ele passa assim. Ya. Lu passa assim, ó. Não passa por calambre lá com. Ya. Aka ko ko le simoku la yo, angkai. Bakale. Ya. Alamai. Apa kemari le? Abre sol, abre apa? Abre akan fai la le. Ya fa solo nga. La ku mayo. Angkai. Persa ku ya ku makale, pa kale fa yo. Ya fa kemari le wa. Fa wak. Ele vai nolong. Isi ako. Almoy. Ya, ole sua kan sua foi lea. Ole bang palang ya, fikai le konga lea. Ya ole ko fale la usunga. Isa. Fale dunga. Ario. Mari passe serve fiao. Ya, elima mang papalang. Ya, ole lu passe se lea. Le passe se.
Se uma. Lang lai e foi uma lá foi fiao. Ana foi me ko fingo uma foi kau foi fiao lai o. Oi nga. Oi tai. Lau mo ko ka. Ya lang le foi nga. Si man far si ka lau sunga ni sea. Ala mai. A kau foi ak forgai ku lai ga. Ola fa kamari na. Anu moi. Anu moi. Ora sua kan sua lea wa. Moriak. Au fica ile konga lea. Ora ko fa lea. Wah, mana kupe. Oleh pasal selea. Ya lau sunga sa ini ai. Ya lamai. El fa solo lea. Por se ai ya. Soki. Ol fa kau malu ko soku. Pamalulu aku. Wa sori mai ka ko le mele aku kwa. Ale fai fu ngole yaso. E fa pa le ma fa la nga ke pamalulu aku pe la pe ngalo ya lo mai. Oi dia. Tau sua sa ini ai ya fa kamari dia. Alu. Wa ber sua kan sua. Ya sua kan sua nga al mang palang. Au fikai le konga lea. Kofa. Ole kofa le la usunga ni sea. Vai lima. Ole pa Aso lea. Pasese. Olo pasese lea. Ide ka ko me I farkua o sea. Ya, mangaku le wa uma le wa le runga. La ka ko wo le ka poinga wa le nga luenga le ri ya ke ko fo le ku ri sea. Ya le mai. Oi, sau. O Naomi, fatu. Ya. Naomi. Kofa. Le ole sua. Ya, la fa kamari le. Alu. Lima puluh. Wah. Alu. Oleh sua kan sua lea. Oleh ale la. Eu fui konga lea. O fui konga? Au fica ia ko le konga lea. Ya o fa. Ya. Lima puluh. Oleh ko fa lea. Koso mesmo, vai bem. Soli. Wah. Ya. Oleh al mel. Ya. Oleh falso. Olbus bisu po malima po sa wahu. Ya. Oleh fa kuo. Kope. Ngau fa le me awal ka kope fa ma por fola. Ngau le ie. Hey. Si le yo. Ngau la ia. Pai fa le awal ka kope ko mea. Ko ngau ko kongu. Ya avere yo. Ya ngau mau ku le kofa. Ole fa Aso lea. Kolbus bisu po lima po sa wahu. Kolu mang palagi ya kolu ap kusanga ia. Olau. Ya. Olau pase selea. Olha. Marcelina, fai la cucisi de l'auso. Ole, fai la cucisi le l'auso per pagi. Ya al mai. Marcelina. Ya al fa kamari le. Al moi. Fa ku le fai la cucisi le ngaluenga. Al moi.
Ya, ole sua kan sua nga. Au fikai de konga lea. Tanga ya le uya nga ke bobo e mulungu. Ya, le ko fa lea. Kolu lima po. Ya, kolu pusa pisu po. Ya, lima apa ya? Malo. Pai ba malo lo, ai foi sia wa nga. Ole pase se lea. Papa ia salele. Ya, papa ia salele. Alamai. Kalau fa kamari lea. Alu. Go. Alu moy. Oh, kopi. Tahu ya langa. Harus suaka. Ah, suaka ngale. Harus kaida. Oleh kau fale walwak. Kolu lima. Ah, kolu lima. Iya le. Kolu pus. Ya. Kolu pusa piso po. Ya lima pusaya. Kalau pase se lea. Malo. Maria Cupo, Maria Yohane. Ya, Maria Cupau, alamai. Halo. Pakai Maria wa aku. Almoy. Ya, lama masale wal wak. Almoy. Sual pus pisopo. Kaida. Ufika ile konga lea. Alau ko falea. Kolu lima po. Kolu pus pisopo. Ya lima pusaya. Ya lo pase se lea. Alu go. Ya, lau mu papai. Oh, apa dia? Papai o ina cha. Papai. Ya papai ngai. Ya lamai. Alu. Lau fa kamari lea. Alu. Moy. Al sua nga al wak. Au fika ile konga lea. Ole ko fa lea. Alkerio. Oyo. Kapkuni. Ya ngangau. Kolu lima. Ya kolu pus piso po lima pusaya. Lo faoso. Malo pase se lea. Asisi. Ahora. Coba seidiai. Ya, kama sa iniai, alamai. Alau fa kamari lea. Alu oi. Alves. Puta pisu po kasua. Sua karsua nga moriak. Pus pisopo, o fikai ile konga lea. Opa. Ole ko fa lea. Kolu lima. Kolu o pus pisopo, ya lima pusaya. Ya malo pase se lea la moriak. Waya. La fakia في أول. في أول كويبي. لتلي. Ya, oi. لتلي. Lewan. Ya. Lau suka kali alamai. Lau fa kamari lea. Solo. Ya lo fa solo mo. Ya, lela mo makul fa solo. Malo le kaya koi. Kaya los mamoi. Ele ka fa yak sa kala wa leba lu fa ngai ku bi. Lenga ka lu ka yo mai ku bi. Asa ka fi oi, alem fa ya. Ya.
Ala mai. Ala whakamari ngā waluak. Ai whawhewhara ko kari. Ila so mai pa umane. Ia. Suka suala. Ala suka la mamari aku. Ya ufika ile konga lea. Se uma ngā alu lea ko inga malolo. Ua ko fala. Ya le ko fala. Sore ku la ulo le ye. Ya. 5 pusa pisupo. 5 pusa pisupo. Ya 5 pusaya. Oi. Ya ke ku silea. Per cua. Ya. Kofa. Le per cua, kalie. Ya, lo kofa lea. Ole fare cua o kalie, ole kofa lea. Malang ke kus. 5 pusaya. Ya, 5 pusaya. 5 pusaya. Lima yao le mo. Le se mo me le lo ba yao. 5 pusaya area. Ole pase se lea. Se o pisa ke se o kokua. Pisa ke ko. Tuna. Palongo mai ya ko finga. 5 pusa tuna. Ya 5 ya pusa tuna ya o ruak. Na ke kusi. La o yor ke kusi. Ale ka ba ku. Pusaya ya. Ava yao le ko mo mo. Ya se ya se wa uma lo fa ngalwen. Ya. Ya. Fenga ngo, fenga ko. Okay mangaku. Ole o moku aku le fa lo Tioga Tuiavii wala fa ngalunga lue. Ala ngale foi wa ya ko le ka malolo mang malonga boi malai. Lau sunga ba yao mar per kuala bai. Arua fa solo ya. Alu. Ya, leo fa wa ko le lo fa kamari. Ani me ngani pipi ya ko ini. A ver sua. Alu. Nada va que si va que mas. Ya le o kai dia. Ya, ole o kai lea. Ole ko fa lea. Oi. Umi. 5 o supo. Ole ale. 5 supo paus. Ai. Abayao. Ole lu fa so le 5 pisopo. Langa orang paus. Orang ke kusingan. Ya ole lu pa se lea. Ya. Desa ngale le masasi ya lo kamai dia na kopa. O ya. Ole fa lu si mai. Bayao, ale ole lu ko fa lea. Ya. Ole lu pa se lea la moriak. Ya. Elolini le kuan. La kopa. Ale lingi. Ole ko fa lea. 5 pusa wahu. Ole, ale ngaki. Pusa wahu. Ya. Ya, male 5 pusa wahu lea. Orang ke kusingan. Ya, ole pa se lea. La ke udo fa se oro. Ke la ko ni. Ke ninge. Oi lingi. Sa oro ngo ingi se ninga ko ni. Oh ya, o kangifa la mumu. Kangifa. Ya. Pasaro lewa. Mai ale fenga luenga. Ya aleanga ole ya. Fenga inga Tuiavii. Kangifa. Ya la mai. Alu, masolo. Ya, el fasoro lea.
Anu kele wu wu. Ya, al fakamari le ufawak. Suka sua. Sua, anu. Saka wa bisa bisa pokere nga ya. Ueba. Anu wa no sua. Ya. Ya, ficou com a galera. Olha, Lua, com a falha. Olha, com a falha, percua. Ya. Alu, pokoknya. Alu. Kalau kau falha, al fao sore walwak. Com a falha, percua. Alu. Alu lo, alu pokoknya le wala kun kau fa. Kalau pasal selea. Mungkin kalau aku pergi ingat ke pusat ada merela. Kau bisa kere sone. Ini orang kau kau bebe sekere. Que pusat percua. Pokoknya ngau bak porque kursi orang pasal se. Ala wa bak. Olha enggak. Awalnya ngalak nang marking. O Kangifa. Ya, pokoknya dia. Mari dia lang ya kay bersasi. Wa pisa kere la bagay ko sen mer ko enggak. Falalo, vai assim falalo man. Si falalo mai foi lang suar kau semkakaluenga ya almai. Com a falha. Olha kau falha lang suar. Kau semkakaluenga. Mas que cursi. Pisa kere ko. Mas que cursi. Ya, le pasal selea. Wah. Olha. Oh, lá tu. Lá suga lá tu. Ya almai. Olha passou olha. Vai. Alu. Olha lá o albaco. Wala tu wala. Ya la kulla. Sua. Alu. Ya, fica ele com ali. Copa. Olha com ali. Lima pusapa. Pisupo. Lima pisupo. Ah, lima pusapa. Lima pisupo. Lima pusa por pauso. Pasesi. Ya, olha passa selea. Olha farkua maina la tu. Ya, farkua leo. Maina la ku. Ya, ala ko falea. Lima pusa. Kolo pusa wau. Mas pasese. Pasesi. Ya, lo pasese lea. Dale. A ver, Farkua. Atu. Ola tu. Farkua la kurma. A fe mamo mai o ka kaila. Sua sosangi. Cacoliko. Ya. Al suangan sosangi. Cacoliko. Ya, kolio alamai, lau fakamari dia. Alu. Kala. Suakan suanga, lua pus pisopo. Au fikai le malo lea. Cacoliko la wan. Kolu pusa oi. Olha falso. Kolu pusa pisupo. E kolu pusa pisopo la ka kol falso. Olha ko fa lea.
Te kusi. Ia malo pa se lea. Pa kuo ka koriko. Pa kuo le so soagi, ia lo mai. Ko fa. Lo ko fa lea. Alu. Lo fa oso ko lu ahu. Ia lo fa oso lea. Ko lu usaya. Le wa ho le. Nga. Le va pe se. O lo pa se lea. Alu. Et kopo mamonga. Ai. Et kopo mamonga. Ya la usunga le kopo. Ya. Alo mai. Alu. O la fa solo lea. Alu. Ya le fa kamari le fo wa. Moi moi. Pa ke mo menga. Alu moi. A ver sua. Sua kan sua le wa wa. Kai. Ole fa ile le konga. Ko fa le. Ola ko fa lea. No, to take the Ko lu ya wahu. Ya supo. Ko lo pusa pisopo. Le kopo. Ha. Para que kusi. Lo pa se lea. Para kuo le kopo. Ya. Oye, fa solo ko le kopo ya. Ela Mary one. Ya. Fa ko le kopo. Lo ko fa. O lo ko fa lea. Ko lu wahu. Ya, ko lo wa pa u. Ko lu wahu. Ya kusi. Lo pa se lea, la memoria. Kalau pak sesi. Ya. La usunga le calcia a temp. Ya almai. La fa kamari lea. Anu. Anu boy. Uma. O fe ele pusa le sua. Ya, le sua kan sua nga moriaku. O fica ele konga lea. O le ko fa lea. Pauso. O le fa o so lea kolu. Pusa pisopo. Pa sesi. O lo pa se lea. Ya, o ko le sempre. Ya, al fa ko le ole. La sempi. Ko fa. O lo ko fa lea la memoria. Ko pusaya. E kolu a pusaya. Kakori libro, kakori. Ko pusaya. Pa sesi. Ya, o lo pa se lea. Ya kakori libro ya fora le tiende. Nike. Afa fe awal si wo pire ire. E pula? Fa so o mo muria ia la ua. Fa me mo muria la ua pa kulero na pa ngalo. La marolo. Ya, la usunga feleki. Kofa. Ya, la fa kamari lea. O kamar malolo mang malole walwak. Alu la wanga ka sa ya mari die. Ya, ole so kan so lea. Ya, fica ile konga lea. O lo ko fa lea. Kolu pisopo. Paoso. Ya, lo pa se lea la memoria. Malo lo vai a pio ko ingam. Pateitaya. Ya, pateitaya. Ya lo mai, o lo ko fa lea. Oi nga. Pateitaya dia. O ko fa. Ko fa. Ya. Ko fa. O ko fa lea. Ko wahu. Ya. Elua pusaya, kolu pusaya. Man pa sesi. Ya, o lo pa se lea la memoria. Ya, ole soli. Ya, la usunga soli. Ya al mai. Ado pe ya fa ya. Ave yo ko ile. Alu nes.
Ya fa kamari nga o mori aku. Alu masuk ke suah. Kali. Ora, suka suara mori aku. Kai dia. Ya o fica ele konga lea. Kala. Ko farea. Ya. Que fomos o vagas. Ora ko fale ke mama ko ke kai fongo e kare so vagas. Ai sorry. Vai tá bom. Col pisupo. E colo puso pisopo lo fa oso. Pasesi. Ya lo pasese la memoria. Se voi sa si falo alo. Ya le fa si fa al mai. Ko inga makua. Ya. O lo ko fale. Alu. Ave ai oi. Io fai fiaue mori io se ara. Ave lei ai sorry. Pasesi. Ya colo apaia. Ya alu nga. Pasesi. Ya la wale se fare ku kai fongo. Lo pasese nga mori aku. Ua. Mutayao. Ora nga. Lo mutayao sina malolo. Ya lo kaya ki nga malolo mang malo. Alu. Ya lo fa kamari dia. Ya, suka suara mori aku. Alu. Eu ficar ele konga lea. Alu nga. Ora ko fa lea. Colo. Ora pasese lea. Colo pisupo pausa. Ya, colo puso piso por pausa. La oleola. Lau. Lau sunga lau. Alu. Ya, ele fa kamari lea. Alu. Vai. O fai fiau ia. O ele o fai fiau nga. Cueva. Ya. Oi nga. Ole al nga. La oleola si. Ole oleola. Ole ko ole fa ole fufi nga. Ya lo fica nga. Ole. Ele ko fa lea. Colo. Colo pisupo. Colo piso por faoso. Alu. Pasesi. Ya lo pasese lea. Eu coelho sa. Coelho nga. Finga. Coelho. Patu fetu desa fai foi makamau ia nga si mangamela. Ya la usunga patu. Ya la mai. Ora fa kamari lea. Alu. Patu fetu. Ko fiang fa koi nga siak. Kai dia. Au kai ko nga lea. Nei. Au ale. Ko nga leni nga lo. Ko fa. Ole ko fa lea. Lua pusa. Lua pusa pisopo. Pasesi. Yo lo pasese lea. Ole ei fi au ia denga lo ngawoi mai. Dia la maka. Se mai da pa fi au sore ai. Oh. Wepa. Dia lagi. Yo la maka yang atai denga foi do pusi. Ya, makai. Ya mai. Lo ko fa lea. Wa ole ko ka mu mo fa fiao. Ke fai me vale. Ko vale. Lima pusa ia, lima pusa ma. Ya, lima pusa ia. Ya. Foi do pusi ya. Ya. Powina falongo foi do pusi ingin sa. Ya, powina falongo. Pasesi, sorry. Ya.
Ia le pasese leo, oi la. Ngā tai. Pasese ngā kai. A fōinga lea. Fōinga whaalongo. Ia fōinga whaalongo, ia le mai. Alu. O loko wha lea. 5. Whaoso. O loko whaoso lea. Pasese. O loko pasese lea, se whaise suala whaite. O le. Maka ngā so. Leo ke kōko. Ke akari kofing. Sau no sila. Ia sarangoa. Kus foi. Ia le mai o. O loko wha lea. 5. Ia, o le whaoso ngā. Pasese. O loko pasese lea. O neanga. O neanga. O neanga. Lau sunga o neanga. Ia le mai. O loko wha lea. 5. Alu. Ia ni mo lo whaoso pusapa. Pasese. Ia o loko pasese lea. Se. Felice. Felice. Ia le mai. Whakaila oi mai. Ma lole o sai mai whapakaya ka kora whengaluenga. O loko wha lea. Pai te suara pai te au. Pasese. Ia lo pasese leo le whaoso leo ke aku. Patrick. Se paise. Patrick. Paise suara pai te au. Patrick. Patrick. Ia. Pakariki. Patrick. Mburi atu suara kama. Mo ia lelei. Oi desi. Oi. Patrick. Ia o le seringa Patrick e poi. Sua fa te tau kulaunga. Lango wa kaule la lango al dewa. Wa malole lau wa makua. O loko wha lea. Ia o le whaoso ngā. O loko pasese lea. A mamori o pai te aura kume o. Rakule vai sola. Vai. Pasese. Oi pasese. Oi la. Lau o. Lau a wakula ngā la kume. Ia. Lea sa wai. Sau au lau ave pa. Seloki. Lau sunga seloki, ia le mai. O loko wha lea. Seloki la. Alu. Pasese. Ia lo whaoso ngā le pasese lea. Malo hol kapoi. La me la ngi mea. Ya ko nga ye mea. Wai dia. Lau su kamari, ya la mai, lau ko fa lea. Ya, ole ke kusi lea, al faoso. Lo faoso lea ko lu pusaya. Kuao. Ya kuao kasi lea ka uranga so fu ke bea. Te kuao. Ya, maguia nga ruanga fai fa le nga ruanga le. Ya. Lo ko fa lea. Lau kai lea, ko lu pusaya. Ya lo pasese lea. Kai ngala ko ni kai vai no lau ke no ai au kilaki. Wai dia. Panapasa. Ya lo mai. Panapasa pinau. Ya lo ko fa lea. Ya, lo faoso lea ko lu pusaya. Ya lo pasese lea. Farfa. Ya farfa. Ya lo mai. Farfa. Ya lo ko fa lea. Ya kolu faoso. Alu. Ave.
Lo fa so nga ko saya. Ya mo lo pasese lea. Palani. Ya lo suga falangi. Lo ko fa lea. Alu. Ya, sa pa ya lo fa oso, ko saya. Ya lo pasese lea. Willy Soloa. Ya, lo ko fa lea. Ya, koru lo fa oso lea pa ya. Lo pasese lea moriaku. Malama. Ya, almai. Ole ko fa lea ila usonga. Lo fa oso lea ko saya. Ya, lo pasese lea la moriaku. Korea. Ya la usu Korea. Lo ko fa lea. Alu. Kolu lo fa oso saya. Ya lo pasese lea. Mekuli. La usunga Mekuli. Alu. Ya lo pasese lea. Lo ko fa lea ma lo pasese. Ma lo fa oso. Alu. Wa ver pasese. Ya, oye. Malo. Oi. Olha, acaba com malo. Ya la usunga malo. Ya lo ko fa lea. Ave fa lea pesque que o leva mano per qua. Poi fa mai. Ya lo ko fa lea. Kai lava mo nga luenga. Ya lo fa oso lea ko saya. Ya me lo pasé se la moriaku. James. Ya almai. Alu, kofa. Lo kofa lea. Ya lo fa oso lea ko apa. Ya lo pasé se la moriaku. Ya, bomba. Kau faz sua lovela. Ya, faz. Lá não vou mais lá. Olewa. Mo kwang se ka fai nga me alo fa ku yavi awal pa yela fa ngaruenga. Lua ka faz aure ni ko peti ni fa no me veo. Ya. Le nganga mar fa mo fi mo ngi be kele wale so mar si mar farsin ka. Ai, kayao, fakari. Ele yo lo kaimi. Kayao. Ele yo lo kaimi. Alala mailalo. Alala ilalo le makul mea. Alala ilalo. O sola le kuaku. Ele yo lo kaimi se masi maia. Le ka poinga fa singa ka la lo. O gole ko kaimi, o kaimi gai o au mo le fa ngaruenga. Ele fa ngai ba ko. O malama. Ha? Oinga. Ha? Oinga. Lau sunga misionale. Lau sunga misionale. Kayao, malala mailalo. Ele começava com a olema. Ole ngai fa yaku. Al me fa makomba, que me fa yale kwanga sorge. Fala mai. Ai lo que kala. Ele fa ngai mai mau. Ta. Peti wala. Pekir nga. Que pusi. Lo fa osolea. Lo passa selea. William Robertson. Alamai. O kaule la vaca o kalao. Okay. Malo. O lo ko fa lea. Olha, merece mea. Lo fa osolea. Usoli. Lo sunga usoli. Ya, lo ko fa lea. Abi.
Alu au ko fide ko konga. Alu usoli la. Ya, alo pase senga. Alo fa solea, walu pase seo. Ya. Wireless. Le ai murmuri au fefeau. Ko kueva. O ia se fefeau nga ke o misi aku. Mare kuku mele wariria. Oi? Le walu aku, ke kuse Miriamu. Ya Miriamu, la walu aku. Lau ke kusi dia. Lau ke kusi le walu aku. O poi fai na kai fale poko ka kai sele aku. Malu mai le ka pai mai ol fora ulu ya kai mi ka ke pero ai. Arsanga. Ari se fa moku le ku papa ia le. Arsanga. Ya, lau sunga arsanga. Ya, lo ko fale. Kolu. Lo fa o solea. Pasese. Kol pusai al pasese lea. Wa. Pa wa ver pasese arsanga. Wa ile yai. Arsanga. Ya, lo fai mai ke, não mai. Lau ke kusi dia arsanga. Ya, lau sunga arsanga lau ke kusilea. Hey, hey. Uma. Wa, ko al sui, ko al sidi. Ya, si. O fe pe kuma. Lea. Ele kuma nga sa fa singa mai. Ya. O le fa sidi aku le mauka, le pa ngalu pa ia. O ia se si ko koe. Ya. Le ai le ngala ka lo kamalale. Lango leo ke kul koko. Uma. Ah, leo ke sidi aku mo leo fa ngalu. Ala ke lo kwa lo fa fa. Koe mara kuma kwa. Pa kai. Kueva. Oi. Oi. Tia kongo ia kofe balai or kama whakau kia bea o kausingur ka koriko samsuka. Sala leo lo sola sala lai en kami mulmuri ka kofe bea ai tupu Kayao. Oi nga. Ya, nanga kau fa manga kumai. Ya le, lalma. Ya ko fa le. Vai se passa seu. Alô, pau sole colo. Lo pasese. Ya lo passa se le moriak. Uma. Ora já vou. Ya. Pemaia. Kayao. Pemaia. Kalau mengat punya yau. Ya, aduh lah kang olo ya. Kuema. Ngai fa pea o kuoi. O fa kuoi so pulia. Fa mulmuli la pea. Fa kai. Ola o kalsanga. Ngai fa mai ama uma kapuala. Kau kuangan fa muri. Ngala ngala ko fa muri ama mai kapuala. Alo mai. Dela kam foya ko pasoro ya. Dai. Kumai rumah, ngau so rumah. Ya, pa kamari le la usunga. Kau se Tagaloa. Le ai, la fai mala união que vai me pa pico, le ai, la o que uma la fai Tagaloa. Ya. Ole. So kan suole un bonia ko mang palang. Ya fikai de konga le. Wah. Ya. Wah fikai de konga. Ya. Al pau sola. Lua marco lua hu. Ya. Lua pus pisu po lua wau. Ya. Pasese. Ro pasa se le. Wah mokula.
Ale la pa ya ngala. Mai fa longa pe. Ya. Kal kongu le wa mai aku le pai ole pa ngaluenga. Kusa malenga ya so mal pa moe. Inge o ko fa pe wa kai fale. E solo le peskengo le calcia le. Pal peskengo so le ai. Ole me alo fa nga pia le fa ulalo. Ale la fai ere kai fale. La usunga peskengo. Koven. Ya la mai. La fa kamari da. Le fa pe mai singo ke ma kele lo e. Yo. Dango la ka ulanga so foi da kua. Fa kai fa ere calcia. Le o ko ka ngofo. Fa ngofo no po le ka sanga. Ya, ala ukala lea. Ya, vai fa kamari. Alun. Ya. Ko luma fa nalo. Fa per ko ngale o, de ko ngale malo ko. Ya. Ya, arsu ka sual mang palang. Eu ficar de conga, fer conga eu fiz. Já, eu ficar de conga ali. Caiola sua. Oh. Ale wa sua la wa yar caiola. Bang palang. Si mal pus pus por ko. Ko fale la usunga pesqueno le Garcia. No, no. Mate kulua. Alu. Ana idua. Wow, mais falso. Falso. Fulo pus pisopo. Ya, al falso le la usunga pesqueno le Garcia. Se fulo pus pisopo. Venga pus pisopo. Tau. Ja, se fulo pus saya. Of je leek. Je zegt wel Ja. Ja, lo mo qua con le pesqueno le Garcia. Passe pesqueno. Ora o passe se le. Ja, ole o mo con le pesqueno le Garcia. Ole la o con le pesqueno le house of Alpang. O fia le lei. O lo kuanga ku ye vi le o mariu. O langa upu ya ke au, au ngai fai se mea fai aku ele ai, ele kai o i fale. Langa fai ka la ka po ele ka le sia la panga luenga. To o lo ko fa fige. Ele fai ku aku langa fa pe. Le la fia le nei, alo vai. Langa la ka langa maboni rumo le ri. O leo ke kakalo ai so uma. Ya, la fa kamari la. Alô. Habla qua, yo. Ya, o ficar ele conga le. Alô. Dala. Yo, lo numa mal di mai. Ko fale. Ole ko fale. Pesqueno le. Dau so fel pang. Ya, pesqueno dau lo. Ya cuidalo. Lima pus pisupo. Lima pus pisupo. Lima pus tuna. Ya, lima pus saya. Al pao solea. Ya, lo pase selea. Skoinga la tu. Ya. Mangale. Ya. Ya, yo. Pau. Ya, sei uma fai dia. Pese fe mul. Ya, faz uma pau, uma faquia. Ya. Nga ngau pale ngala ko leanga se ko pesole fai wala ya ya leanga le ka fu ka malolo ka fa pesquenge le ka sia mal pesquenge lauso o fa pelea o le fa lo le ya ke o ka
Malolo mang malo. Kalau pa solo le walwak. Ya be. Ya le mai lolo ngam. Palang. Nama musale ya. Ya ole. Lo kan suale ole. Pus pesupo. Ya fikai de konga le. Ya, kalau pasal saya ya apa? Kalau kau faham walu, ya berpasal. Ya kalau faham walu, ya oleh kau soleh, kau pus pisopo. Dua pusaya. Ya, dua pusaya. Dah ambil pasal. Ya, cara umah. Pak mudi kau langsung buat kau dah kaki rumah. Iya, mudi. Ya. Oh, oi. Ya. O kau lah ringai fale, mudi ai. Kau lah soi fo maringai, mudi ai abanga, bawa mai. Uma mela, malengu, kau fale le, fai umai ngakio. Ha? Seso ia ko ke fala verde mai. E makangaro fai mo di o ke kua. O ke karikongu. O leo ka ko wor ka fa si o le yaso. Ma lolo sai wo bebela po il fala. Pa io le po ngaluenga. O le ase me alo fa ka ba. Wa o ia ile preskenga ma le ngai ainga mai kua fia. Sa mo lava fia kele wale so. O ai nga mga kora ma si mai le pa io le karesia. Ai fa kai o malu lunga le yaso. Sa mo le nga fa ngoa. Awa ma fa makarikongu o le unga so fuanga o le kunga mau. Langa nga fio mai Yesu ko ku o e mau. E so fuanga mau la kulou le fanga. Ka ke o mal kunga mau. E o foi so le pe ko ke o le baso. Pa pele o kaofi o la se me o mau le yaso. Pia le awangi via ka ko e via le ko e o mo de kingo le bafo ai sini le nganga o apelea ya ari afa kula ya mari di mai ale o le kuku mai au le nga kuku mai lu para be ka ko te wori e ya o le foi fa kali le ngai ya wale so mo fa mai kulango fa le polo ya nga ko si le fa nga mo fa le polo al dia se me alo fa kuevi ya la pawa le nganga fa mo mai ya ku ole so ka ape ya for lau langi ba o ngia fe ku le ala ka ngu mangui ai fio anga malal fanga ya fo ya le minga le kua ya al ku ya vivi o ka ko fa le kong ya langi mai pa io le fa nga le go fo se for kua ya mai se le lo le fa nga le pa pe foi ke ka le kalsia pia le fa unalo ya o la ba ko kala le mangui o ka ko waso Hoy fue el gol malo. Waktu jual malol siapa ya ini ya kau kulit mal ya soe malai berkauso malulu kalau buat kalau leo ablaan boa ayai dekat kumula baik boa ya mau kau lai maka kau yang ini so kau siapa mai kau mau nunca lah kau ayai mau kau simboli o le tunga le au kuto le kalekia au le kamboa ka au ape foi tua o malo lo kwa kea
Mau kuoki la kia. Ai mai se la kale kia. Eve ya kia kia la uko. Ai dale koi le kwa. Aba tu aku sama malo lo malo. Ma kuo lo moi malai la koe. Leo mo tu lo ka lo ni. Ia mai se ma ku leo ko ya ku le ga sama lo. Mau uma la kwa. Wai kala koi kota. Kala kai e so. Ma ko ke ko kala ya ko au ko kala au pai le ora le so ma leo le gala pa te o mo lie la pa lo al o pa lo pa ni ma au leo tu le kala la ma ko ni lo ko o pia le gala o pa sai o pa ko ma ko tu wa ni lo pa lo o ai ta ko na ma tu ma le ko ai ora ma kuore kai o le so, o le o so. Ya la o ma ka ue o kai na ue da wa, ya o tu mai. Au su ti mai. O le kai tia. E ma fai pode le pega ma kai ne. Va se tiene le so. Ya so le ku. Ma le monaki. A mai o ma ku tua. La logo aku le na na poia. Ua mazio ma ku ro kai. O ke malaku la la oi ko ina se tona. Au le o le kai. Ma malaku le la ka ku leo la ka tia dia. Ma ku ko le mazio ma ku ro. Ai al ma lo ma lo ka gai. Ele que trabalha para ler com ele tudo para olhar. Vale cara tia do para o para ter. Para que ele vai tomar o que vai Não faz tu? Foi da boa uma fofonga. Sua dicema. Io, eu fui galuenga de gayaso. Pa wale le anganga, kalo ai sola e a mai pa mangyanga. Ya le masar sar foi. Sua preskenga malagay ku. Ku sa malagay yaso. Ya ngo fa pelea. E ai ngai meio que ngai ko ingai ku mayo. Oi. Ya ama kaya kapuala. Ya, kapuala. Ya, malo ni kapua, olo la folea. Ya, olo fao solea. Kol psapa. Esse passes. Ya, passes. Ya, alu. Ya, malo passes lea. Vamos kwaigu. Ya, olo la folea. Mali ale fale ulu. E ai o ka ko kaimi se pa ke ale wala uria. E nga sa mai olo passes lea vamos kwaigu. Kalfai fo. Alu. Ya lo la folea. Gol. Ya lo pa solea kol sapa. Olo passes lea. Lau Pepe. Lau sunga lau Pepe. Ya lo la folea. Gol. Oi. Ya kol lo faoso. Apa? Apa ya? Passes. Yo lo passes foi leo mboniaku. Oh, ya se ko koe fai. Kele wole mawaku. Oi, ya la suar como kumau. Ya lo la folea. Ya lo fao solea kol sapa. Ya malo passes solea. Boma. Ya fai, ya lo la folea. Alu lo. Ya, nak kai mo kung sino bili. Ya, lama. Ya. Lo pasé se lea. Corsela un calà. Da un molea come lo faoso. Con lo psapa.
Ua mai a le aula. Ya bawao. Yo le ya visili aku. Alu bawao. Bawao. Oi nga. Oi ya. Nung leo. Alwak. Para pase se leo. Bawao. Ama sungu leo alwak. Lo la folea. Ngasulia. Ya kolu lo faoso. Lo pase se lea. Wa. Oi se uma. Uma. Ai uma ya. Wa maya. Vai. Ya fafkai. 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 Ya. Fafkai. Komiki. Ya, lau so komiki. Yo e fesili aku pega. Ai fai mai o mai o kapuki foi mai pusa. Ya lo pase se lea. Ya lo fa so ha moriak. Fafkai, lau pule lea. Fafkai. Ya, fafkai. Ya. Ya, fafkai. Ele conhece o Soolefai aku. Aula. Leo e fa umar ka ko aso ka ko nga papelea para wa ku lo sugar kai. Ya. Voy se ka ko ya ka ko kalailea. Ya se o mai le uria o le pio mai ngai. Ya ka kala le fa ngalo le pese malo longa mal palo alo. Lo sugar lisea.
Lau la ngosi whakao au ainga ono lau wānau pa ia. Ia e whakutumu o te maa ainga, sau ko whakpam lea o lātu whamau. Nawan mapana pa mai se robo ngana ia ainga ono lau wānau. Ang lego mātu te ka. Logo tāre sia o mātu pōtu le nei atu. Ia tui mula unu te mātou e au whamau. Nangawi mātou le ria i mea o le tonu na mātou whai. Ni mau o mātou runga lo mo ria le tua le mā le ango male ngāri sā. Ia mau o māpuka mai mātou nei e whāwavau lava. Amen. Dia ka pada itu. Oh iya.
Mako kalalea, mo mako mengaku leso. Sekai mi kau fai aku sa mako lewa waku langa masangi o kako laulua mesin fai. Ai walu le aso fa ngasa lo kako nguma lo kapo inga. Ai alo mai o leo le afo waku lo kapo fkanga. Fa so solo le por kalame ya wala so mar fa mo ber ko le malo. Lo mako kalalea managa fa lo alo. Amenoa. Wana kora ku ka fa skoro mai mea. Kako wainga. Oleva. Lofa. Pasiro yo le meto sam. Bueno, pero pa. Yeah. Ja, lijf ik nog voor me wijzen. Kom voor. Ja. Pak wel elkaar kan berkuah.
Siringia na somo ng mapuanga pero mapuay siya. O nga o kal malay manmo kay falulu po lea. O le ngai nga kari ru ka ko. A fai fo que fa pe agua polgo o maful de la mal masinga siya. O akuo na malo le fionga ya kuebi. O le sao, o le ngō, o le ali foi, o le ainga. A fai foi fai pe aku o la ngia la vi, ma la laulala, ma la fonga, ma kau kunga ai. O maoka ma malai, e fio ai le kuia kua na whawhagofo, e visili pe ma foi sa. Lea ngai whaika kai, le whalafa kunga, o le kuia kua lava. Le so le mai ngai papai ki o ka kianga mai fa ku lo lang ya le so. Ba ku le ba lo le suyer fo le fio ngai ku bi. Ave ya lo fa ka va. E fai ba ko fa ka mo mo ya wa le fio le pleskai le kalesia. Ai kai ga le pleskai si le rauso. Pa ia mau lugo ka ulang soifua ma fa lele. Ai kai ngangere ma malu mau lugo Soolefai. O pa ma gafa mau lugo ai le gai ai ngawala so. Ko fua le fa ko kanga le skulu mo vale. E ia no ba ko ba ku be vela le fa la so wa fu lo ka boing. Lau ngā luenga ele malolo. A fua ngā fisa e pai ele so ma pok sa ma vai e whainka. Ka hau ma se koa. Wha kau kai al galuenga whika al ku. Au al ku la wala so. Wala ku al malo e lauri. Se o maria o mako maka e vai. Maria o mako kariga e whalongo. Wa maria ka pai gan mau kalea. Ma foi sea. Wa mamalu mamalu al ku malo ku vi. Lau ka poi mamat. Pa kai. Wa malia ma ko loko. Wa malia. Kon fua wa uma. Dale ko fasiri so ma ko leo la ka oro ya go ke wala so. Ya. E awai go visiri. Mal malamai. Langa oire ka makamea wala so le ke kos wakele awak pa o ka ko. O le la fa waku fa lo longa wali sa. Le balai mar ku yevi. Le ave ere famua. Pasa fua le fua. Wa. Le lo swaf. Pakumari. Leo la fo waku. Le fa so la fia ku yevi. Vai boa. Se lango le meo le uma fai ngu o le ko sui e ka ko
Alu au suanga le makele le so le aulo pale le so lo kiki. Fa moi moi le langi au fi ai la gonga. Le la fa wak la mabsa. Por fa que mari le fa wak. Tai. La mabsa le la morak. E muria e ai palpala malo fa moi fa mo. Oleh suai kal suale la memoriak. Hai. Upkaya kurko gale. Le ai ku al memoriak. E memori oi mela. Men ko fa mela wala. Ko fa suale wala. Oleh ko fa le la fiera Tuiavii. Oleh sungai yang malai. Oleh fasol oleh la memoriak. Por fa kembali le. Bawa kula babsa. Oleh suai kali suai bos besok. Ufia kurko gale. Oleh kofale oleh sungai malai. Oleh ale fu el kakowainga ide. E pau ie ole ko ngor kapoinga pe ali fafore. Kame mo le ai ngai fai loi. Tuiavii mo le van ku malo. Ka nga malu kapoinga le ngu inge. Ai sei visidi. Confua. Kapa fua le fa ko kanga lo skulo vale waso gei. Ele lei lava le mal malamba. E ia le mangako ainga. O e mori mau le fa mo ma ku le malo. O le ai fokongu ia le fungi o wale so. E mongi au Tuiavii wa ku malo. Ai o le fa lo lava. E ka wanga mau moka. O le mamalu le le mau lungo le ka poinga le ka ko wa warga ka. Le yo le ufa ka yo. Ai fa mai ai fa. Ja. Aftai. Ja. Aftai sama mabel. Aftai confua. Le ala le fa sit. Le ala fa inka o le va ku malo Tuiavii fafo. Ka foi ngam. Ja, au le Lela kau foi aku lai. La kau ilo fua swaf. Tuiavii gumia. Ole ko farea. Ko ola la me le fai me ko fam le kai ka. Marke kus. Ya, fai marke kus. Ole ko farea Tuiavii gumia. Saur ke kus men. Subscribe lu sela. Ah, umo lo ngo fa swaf pa ulo ilalo. Memoria aku le luas la tala. Ya, pesili boy le sis Tuiavii le mau mok. Đây là lấy yêu le Tuiavii.
Ya, kue mi kiu ngale la fawa kulo kofa. Kario poloma. Ole kofa leo la usunga. Ya. Ole pase se foi, ele se lá. Ole ein kapo kegi, wasta ko. Yes. Ya, kue mi ki fanga, ole kofa lea, lo fioga. Moria kule no se lá. Ole kumala. Ole au fiar kapoiga. Ya, ko fale ko mi kawa. Ai fa maongi lama. Fualo fualo sai fuo. Ya, mo moria ko no selam. Tai. Ya la wo. Ya, oya sai Tuiavii. Ya fafkai olela ka pauile, swapa balai. Sele mawe ya swapa balai. Balai sa wea. Ol ko falea. Ya, ole pase se luce la. Balai fokai. O balai ya lo que mangole a makakwai. Fokai. Ko falea. La suga balai fokai. Pase se le la moriak. Ua kui kama ngai la keiloa ia swapa. Ya, o ai sei si balai o ngai. Bawal kapoinga. Ya, balai kas. Ko falea. Luas al pases. Wah, memahir siapa balai? Balai asi fiu. Ya, dia lah forward. Luas al memori kuat. Ya fafkai famangak. Ole ka kong kai ate yang maua. Kulang kalau ye ngu. Dia la kama kemai ni. Lalu sorry. Ya. Oi, fiong yang go. Ko fanga fiong yang go. Selap. Moria aku selap kala. Leo. Prefiro ngaya sewama. Leo. Kaya ilang lese yo alu mo va enga ya lai kon kanga ya la ko la lai fam ko ya le ko alu lo la baloa ol bang ole pasa se la pala ole sunga ya sayuli kawen ole ko falea Soli, ai fale le mai con soli ali.
Al pasese se la pala. Ya. Le la cao le la boloa. O ka pau o ka kogu. O se wa ma kogio. O ko falea. Boleh aku selak bala. Kau kuat kau agak mau. Aluri. Soli. Kau kuat leo ka, Paulo. Pasal saya lo kau mau, kau kuat. Kau falea. Boleh aku selak bala. Maria se guapa. Por pasar. Por cofale o Maria se guapa. Pasese. Se la guapa pasese. Kale hanga kiri sole iere kule ngusol. Oh, I see. Alo famai fa mengaku mai sesuatu for kakogu. Le mawak. Ya, oleh sayuli, oleh sayuli la sawa ku kewa. Luang kofa. Ya, sayuli kal kabok, ol kofa ya. Kemudian bisa lag pala. Sayuli malu be ameko. Kemudian bisa lag pala. Ya, sayuri kasiano. Ol kofa ya memoria bisa lag pala. Sayuri lagi ya. Leo que mau aku lau por kofale. Selak balale. Ya, ola aku bawalon malo sik koi. Sewa wa kai saringa. Oila kau ale mau aku lau ole wal wa por fasaloga. Ya. Ya lela kang foyak mbokwa kulol nga makak selak balalea mbore kwai tiwalu laur esaul swafolea laur le wai fiungan ya olo ko fale mbore selak bala fiungan boy mau olo ko fale mbore selak bala. Ya, si ngalo solang alela moria kulo kufa berselak bala. Ya, lela fawak kufa leo fiwal yasa. Moria berselak bala. Soli. Angongo kele ko ngal ngusol. Tolo.
Ya, pamangaku mai po ia igei pau ole misia ku lama ku mai fa balmori. Ya. Po fale o la fo. Pa kai. Mole ak sela gala. Ole ale fa ngol lo kelo ngu. Aure ko mi kai pe ave ko. Le Michael ya. Oi. Ya. Kamu kongor kuya kong. Au sumai le. Kau bayar ngah. Oi, kamarore un komari. Ya le kele le nga. La wa va ya nga ngu. Ya, faf kai fa mangak mai. Leo la kau fa yak piais fa lolonga. Ol ko fa le. Ai fa mangak. Moriak selang kala. Faf kai fa mangak mai. Moriak selang kala. Fai mai sau ko fu ngal we ngale kula. Eko, kene fa ya ngale kula mo kula kwa. Ya. Awe ke pole ole lava fa so ale so. Ya. Ko fa se wa kulesa pa wa me ro ke me ko fua. Pole ko ko le mok. Patai lago ke kali kongo mo kualo sai fua. Patai lela forward. Ora ko farea. Mo mori selang kala. Eh ka ngoma oki mo mol va engal nga. Mele lo ke mga awai. Ya. Ya, se wa ko bio. Ora ko farea. Mo mori selang kala. Sorry. Ale. Ya kanyau mo solo kumu. Iya. Ora dal me fai. Ora dal me fai en menga. Fai la cola fo. Será pa. Iya, on ambe e lo le la valor ngu wa o kula fa. Sorry. Ai be ka se la pa ka si kambai. Esa fai en ngal wen. Mal kai lu se la. Iya, fa kai. Sama ngaku mai. Ya. Kalau kira ya le sa kap. Pua, kau polokar kali pinggir. Iya. Mau ngilawat sekali enggak? Oh iya. Hai. Kalau lo mau pelenga waktu ini cepu. Hai. Malai fedite. Ini mau ni nakala. A fai e fa maongi e mori a ole la kau fai akulain au e pole e ko alua la ya lu se laule ale si balai ngau misiak faf kai o balai felisel ngau moriak o so fai kai le se kau kai fai fa kau kai kau fua faf kai fa mangaku ya ole si balai le la moriak Paul mega ke ba ko ai ku urkanga ya ku bi se kulea faf kai fua le mo ku mar kai le ba ngale wale ku papaya Pau kau si bakele la fa ku panga ai ai kan ko ngo ai ngai so Walo fargal ke fire kula. O esa ola ko pungo ngau mai ngafi ang po. Saya payar kayar ngai. War fe mori ai or sao ke vi. Ya ole ka fai mo mua ko ai se falolong. O ka se ile le se kulanga fai or ka por kalande. Kayau
Salo la kalai kalai sa kayulu wan fa boy mor gai alo mai. Olo la folea. Mai e lua la. Lua. E kai lua uma kamala be ko fulu ya. Lua. Fa kai mo ko ngalwenga le fai la inga ko kongi lo ko wa marigi. La ngalo ko ngalwenga wa ko le malo. Kau fayak se malo fa wala ko ko fai. Kayau lo la folea. Kalau di sini enggak. Iya kai lua. Olo kuala folea. Olo pasa se lua se lau. Pamalu luak kulas kau fai mai vai mo mo ala ngonga ngeskele wal ka ko va fenga yai. Mai yo lele ya mak. Akere nga, kuinga. Ngale ka irua ie ai. Langsung al polego. Ya faf kai le langsung wal ngal wen fight. Olo la fodea. Saya boleh silap. Yo. Olo kuala fodea. Ya. Pela kere lola, dela paula. La ngulu le sa kayulo wal fa moi. Ai faf kai le le faf kai foi mo ngal wenga. Mabori ku le lo sela. Ole lua wa. Le fa kusale la fo mal ko fa. E ole la fo kai se baro. Ole la fo le aires kai. Le lua wa. Fa mga kubay. Le le dio ka. Ole la fo le. Ya, malang pa. Ya, soli. Ya, memori aku selak bala. Lasia bisa. Olo la folea. Ele ka wi ala ko galwenga fai pea. Wal ka singa ko bung pa o go. Memori aku selak bala lea. Fakum kela igolo ko malo se walo ko ki fight. Kawa fa pusa. Olo la folea. Mbori aku selam kala. Kiri lopo. Korea lebia. Olo la folea. Sí. Mbori aku selam kala. Iya. Oh malu be biso kali. Olo la folea. Mbori aku selam kala. Malasala yakibo. Malasala. Baba aku selam kala mella. Malasala yakibo olo la folea. Mbori aku selam kala. Lawai kau. O kau fua kiunga. Olo la folea. Mbori aku selam kala. Dedi wa. Kau. Oi la lesi dedi lah. Kalau kaya kalau. Olo la folea. Mbori aku selam kala. Ole lilio ko gelio. Olo la folea. Mbori aku selam kala. Ako maya lo wa kayama. Sola. Fil pepe. Masih sekasih boleh sekong. Bom.
Soli. Mbele ngufa kwa ya kumukula la baile ngu. Lua salau le akfil pepe, mole se konga fa molmori. La fa la kuseleng. La le ola fu el ngu le la kulo. Fa lu couper. Confua. Fa yu ir ka ko fa mo la fola al coco. Leo makua kulva ngale awal ngale fa al kula wal ku le malo. Ayar kar ko gunga. Le ko fu la wa gu. Le kula. Le la fa ir couper. Le la lo kul kai sala kwa la kai le ya ir konga. Ola ko la foya. Ya, le la fowa. Oile. Kan. Vamos le lava, mama foi la vega, so animai. E ku la ilunga le lenga le iluma. Vamos le mole la ko le ya o ke fa so le konga. Ku mo ilunga. La ilunga. Vamos le mole mama foi la vega la ingo so animai ya warga yas. Ale la yongas, bari mai lumai. E mangingo ai foi fa moi. Iya, vamos le mole. Ya, oi galak mo el me galak. Le ora kufa. Ya. Kufa mo fo le. Wa kuai. Ya le la lua kule. Le vai fa we, fa so akwa nga. A mawa mai la la lo fo. El man. El mamad. Dai. Ya. Oi. Wa ka o fa ko fa. Oi. O sawar fica nga. A Paulo wa le liu, alo sawo liu. Boy mansala. Afkai. Dia leri. Kapenga mai ka komela yo para malu. Sawi. Awal pisa le longa le ko inga. Le longa kala. Wa uma, bukof. Ya le la ka fayak. Halo. Kakak mo mai mo lang salat bala. Kufa kaun dia aku tu bukan. Dia lagi dia. Halo. Poco kene. Vai kama ia piu, como é que é cá? Ia sei vai. Você lá cai. Soli, lenga ye e se me ro fa makabru le ngu. Sei mai so le alo fa mai ngu. Lawa umale. Sa foi nga o ka le o ko ko le. Mese la we Ya. Mese la wa. Ko fua. Mabori aku le mese la le wa ga lo fa ya la manga. Afkai morgal we fa ile so. Ela fa wa. Abel. Abelo yo, abe como fue el merga. Ai, pule hoy. Ya. Olewa. Alupeu. Taor si uyo le so.
Ai foi kan ko gungo le la folo saf kalai. Kon fua. Me ale inga ua. Ku malo ku vi o leo e ko ai ka ngui fangua. Mo ngo lo ko la inga ngai mo sal pres kengo ko lang soi fua. La nga o le nga lua mafuka ba ku vi. O le asa se o le asa sa o ko fa. Nga fa ka ko ai se ala fua. Ka usanga ba singa walu. Ele kongus kangaka ilong mangat. A fua ka yang ngel ku malo ku vi ya ku mau. Ma vaenga ilong ku figa ba sola lea. Ngau ilong ngu. Fai se me alofa. Ka yang ngei. Ole lea. Ole lea ka poing mamalu e lo kia vea. Fafkai mangaku mai. O ai ku vi wasi ya le fala singa kai la so. Ma fa malo mai. A viringia le ala ma sau kier pau sau ba vai. Ngau le aku e fa inga kawi. Lau ko ngal wenga fi kai kunga le so. Wa ma malu le so, ma kia le basa. Le mau lunga lau ko ka poinga wa dai se ngalo fak. Solo lo le ava sa fa ka. Ai sa. Ka poinga le so ma ku puai. Ma malu ai ka poinga. Wala sobal kuol malo fionga ya ku bingo maka mangaku le wala fak wa vela fala ka poinga ke vea ayal mai ai kalef kalai leo la fa wak fala longa wak la kufa ya ke or kuwa ole yere le langi ha ole yere sa ko fan mo kai fa lu po le ai sa se ka kalang se la ko sa ka kang ma ke pres ka sila rauso fa pere wa ko cambio ku vi leo la memoria ku fa le la fo la ko fa ku fa kai fa lo arba kai morgal wet e la fo ko in Yo le lang ile la. ole ile lang O la fo nga. Ya ekas kai ah ko pin ko mangi ya nga ole ya le lang la mo la ko ko ya au ngala pula ya ba kai Kai lava. Dia. Kai kau lava sen tua ko ni. Levo ko ya levo kan mai. Ole la faleo la go far kua go fua. Leo la fua. Ole ia le langi nga. Ole la falea. Wala so mereka poing mamar. Pasau lo ka komenga se la le kung fu so le mesi afe kala ngale kala wa fa ko pa so iya fa kaya po ko ba ko le mangal ken ya pa pa iya ya le la abile la kung fu ole fai fonga le la kalainga le ke le kalai fai welo ka kwaso ya fe kala mau ku aku le gava enga wala so mar fa moi mar ka puing mamalu ke vea ole aba ko wanga sai si ku wala so mar fa moi ala sa palanga malo leo la memoriak befawak fa kai le ang lele kung fu ka poia au faiba o leo ko yang lele pres kai yo de kalesia memoriak ko le sia fe kala fa lua fe lo la fo wala so ber kom sigo ko pa ko fa kai le lele fa kai le lofa wa malanga mai ya wala surgai ole a fo waku palpala malo wala so
Wala ka ko nguma la ko ka poinga. Mo mai pusa apa stay. Ka kian mengai mulmut mai mengai. E fia la fai. Ko se la le pusa apa ko fua. Se la pusa pisupo au le bang palak. Mure pom. There we go. Iya. Saya wa puai la ku lalu. Kia le yo le sawi. Fai mai, fai mai, fai suama. Finger.
lai pai o ka kwa e ro ma ko ka ko bunga le pa maria inga ka po inga ka ko pura so ka pai ga vai ua ngau lawa ma ko loko ya mau ngi mesa kele mer ka mau ainga o le kua fa kingo ai le fa moi la nga alu aso ai sa aso ele ko mau re ka ya ngai pe kai le so ya ua ngaka le mafai eu ma ko kingo lawa le solo le ka maloa o le nga kia lawa ki le lei ai kungi mse eu pale aku ka ke so ko mai fa moi le koe mali ai le ko fa ma le fa ko kanga e ma fakia kau ia la ko galwega fa kingo o ia ma la se be fai ni ai le ko ngai ka au ngai as eu si ko kua ele mele o bisi fa mo le bodi ia ele fainga ngai alo lo le yo fai fa ma kafi lo ka ko was au mai Tanga fai ka o lea sa mau i moka. Ka poinga ku ya ku fa fu ka ko ku malo. Ya. Ne la vai au fai. O le a fo wa ku ka ko u. A mau se a ngoa. Se fa lo polo mo mori le ku ka ko ku malo. O le fa ka mari le o la fo wa. Ya. Vai. Ma ko ke la ngonga lava e lo fai ku malo ke vea. Le nga fai ka o ku o malo ku vi. Le ala le o sin vai para sin ka. Ko fa le ku. Ya le va ngo ku ya ku fa fu. O le ka fu ma suaf. Pa kai. Wa ku vi. Fa wa ku lo nga sa nga. Ele fai nga. O le sua ka sua po sa piso. O fia ku konga. Leia lea. Ko fa malai ma moka gai fa lu po da. Ele ai moka. A wale va fe ga ai mal ko fa ma ko ri ku malo. Le o ka la le so fa yer ko fa ma ko. La ma boria. Allo. Vai. Ora kai e lima pusapa. Lima ia puso. Lima puso pisupo. Allo. Se fulu pusapa. Lima puso pisupo. Lima puso wahu. Lima puso wahu. Se fulu pusapa. Ya se fulu pusapa. Pases. Fia. Memoria ku le lima sela ka la le. Ya, wa mai a. Wa mai a. Ko fua. Yo. O le ma ko kala le so mo fa lo alo. Lagi ma mak pa o ka ko gu. Ma wa ko fa. Le fiora ri sa mo ko fua swap. Ma wa fa ko ka fa lo alo la ko fa ku wa. Pai se o fa lo polu. Wa ka ko ku ka ko va go fa. Wa ko sigo gu. Pai se lo fa ga lo ko fio de ku. Pa fu lo de ku lo soy fu wa ko sigo que vea. Soy fu ba ba wier ga yas. Allo. Wat fa lo alo. Kai le vaganga fiu. Au ki ka waku. Wa mangungu le mege. Ye lava. Wa umma nga sui le ula. Maka kole faku le malai. Wa kuma nga koi lunga le faka fai kaulanga. Au wa. Le ngā luenga pa ia. A suli ma feu le kua. E meise le kaulanga soi fua. Tuiavii, pele si kenge, au le kalesia. Pele si kenge o le auso. Mo le lasi. O kaulanga soi fua Tuiavii. O pa ia ma mangongi ai le malai. E le ngaka whangua whafo. Wa kafe i ai sa sia o le aso Tuiavii. O le mori mau. Me fai kaua kia vea. Ma le sia ma le kakoa. Se kai au fou. E la le lei me uma.
e mama me uma le kau soinga le malanga kuevi mo le langi luka ku kama no vionga periskeng manguia kia vea o faiwa ai a yuri kia vea ia unua faiwa a wafonga ma le kalesia ke lungu afu pako a lea ingwa kia vea sua malie ma le mangongi o le kua a leo whaalia le kao ngele wawek e makau kia leo fofogia o le sirisi de este ai nga kup o ka le loa se kara le a fai e kau a fei ai ma kau wha mangongi ai ma kau wha maki ai le masui te sirisi le kamau ai painga ka kele a mai kau le ngu wa kari konga ki e me le aso kui a se sila le moka wa kumu le pei oi se koa oi e alo lua uma langa o ka koe le foi lele o le almalo si i wal kakia ala so wa le ai a se nga me vai a le lau fonga fifia wa mawa lungai ma maki ki la songe o pe lega ma masui leo si le fiele lang ka mau ainga so se mea kau ye le kua lung ka mau ainga le konga sa keu fonga a wal peleskeng leo fa eval malai ya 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 wa foi ka fir going manguia nga luenga peleskege o lua markinga malgo falo e manguia lua fai wa paia ka puai lengo malfia malfile mo ka fi mala kuevi le paia le nga ko anga kaulanga soifua o mangunga wa manguia ki vele so o le aso fia o kuevi ia soifua mai manguia fa fikai alo alo passa lại xí cái món nó
Mình ai luôn cắm được. Mình ai luôn cắm được. Nè, còn quá lâu rồi, mình ai luôn. Mình ai luôn. Ui, yeah. Qua đi ra. Sao mọi người sao? Đây, sao đây? Đây qua đây. Qua đây. Cảm ơn. Đây là câu mặt kia đi.